Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang oras Philippines Standard Time, 11 minutos antes ang las 12 Sauto. Welcome sa Bombohanay Sauto. Upod sa inyo ang Anchorman Bombo Doni Digala. Adlaw kinakaroon sang Sabado petsa 19 na sa bulan sang Oktubre tuig 2024. Kag sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Sa aton sining ka mga kabombo, may rasang 67 diyas ang nabilin kag Paskwa na. Kagkaroon sa aton nga mga headlines, two-way traffic gamit ang left side sang Ungka flyover kung going inito Pavia area, ipatuman ako no sa masunod nga simana. Ang right side hindi pa na kuno paggamiton kay may ongoing pa sini nga rectification project. Sa dugang pa nga mga balita, driver sa motorsiklo patay matapos ginbungguan ang armored van sa may boundary sang Tabukan, Mandurriao kag sa may distrito man sang Molo. 19 anyos nga lalaki nga nadisgrasya sa Banwa sang Batada, Iloilo, ginapahayag nga natrasar ang pagdapat sa nagkakaigo sini nga pagbulong kaysang gindala kuno sa notorious nga Jesus M. Colmenares sa District Hospital sa Malbog sa may Balasan. Tulog kuno ang doktor. Sa dugang pagid nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad Guimaras Police Provincial Office magahimo pa sang kaugalingon sining imbestigasyon. May kantanan sining pagkahulog sa motorbangka ni Police Staff Sergeant Michael Gatinaw nga patay na sang nasapuan sa may area sang Sibunag, Guimaras. Ang bangkay kuno sang nasambitan nga police officer ipaydalo man sini sa autopsy. Sa dugang pa nga mga balita, City Drug Enforcement Unit nagaplano nga makigsapol sa Department of Education kag Department of Social Welfare and Development agud to nga masolusyonan ang nagalapta nga mga illegal nga droga sa mga eskwelahan. Samtang kapon nga adlaw nagsugod na ang 100 days countdown para sa Dinagyang Festival 2025. Ato ni karon nga istoryahan ang mga nangin activities kag ang ining isa sa Waigid makalampuas sa maagting nga panulok karon sa mga nagabantay sa pitik politika. Kapon ang presensya ni Iloilo City Councilor Ormenico Baronda Ara, no? Daw ga-representa man siya sa kay Iloilo City Lone District Representative Julian Baronda. At tumatid to si Miss Raisa Treñas Chu, ang kandidato karon sang Team Uswag sa pagka-alkalde diriya sa may syudad sang Iloilo. Sang pang-acknowledge kuno ni Miss Raisa Treñas ang tanan didto nga mga dinapit nga mga bisita sa 100 days countdown para sa Dinagyang Festival 2025. Daw ano ka matuod nga nalipatan kuno ni Miss Raisa ang pag-acknowledge sa kay Iloilo City Councilor Ormenico Baronda? Why ma-acknowledge kuno nalipatan ma-acknowledge ang tiglawas ang unity partner sini sa Team Uswag or sa Team Gugma? Sorry, anta na karon dugan diri sa aton sini nga pagpangalagad. I-check ta imbokada sini nga report with Bombo Pauline Piliora. May disgrasya kagabi sa may Banwa sang Batad, Iloilo sa motor. Ang biktima gindala sa may Malbog District Hospital or ining Jesus M. Colmenares District Hospital. Way kuno matagaan sang insigida nga atensyon kay tulog kunong doktor. Bombo Pauline sa report, please go ahead.
Yes, Bombodoni nagaluntad ini no ang isa ka vehicular accident sa may barangay Kabaguhan kung sa diin nakaagom ini ang isa ka 19 anyos sa nga pilas sa iyang tuhod kaga gintawgan ini sang rescue kaga didto ginkarga ini sa ambulansya kaga ginpadulong o kun gintawgan ini no sa mga nakalabay dito sa area sa may barangay Kabaguhan, Batad, Iloilo kung sa diin man Bombodoni pag-abot dito sa may ospital sa Jesus Colmenares District Hospital ginpahayag dito sa pakigangutan nato si Police Corporal Victorino Bundak ang duty investigator sa Batad Municipal Police Station. Iya dito ginpahayagang ginbulong man o kung gintapatan man sang first aid ining 19 anyos apang didto lamang sa sulod sang ambulansya o kung sang salakyan sining rescue team nga nagkuha sa iya sang nagluntad ining insidente. Kaga rescue team ini sang local government unit sang Batad ang naka-responde Bombo Pao kag nagdala to sa Malbog. Yes, Bombodoni. Kaga ulihin na bala napabalo man sa Batad Municipal Police Station nga may nagluntad man nga insidente. Kaga dito gindala ini sa nasambit man nga ospital dito sa Jesus Colmenares District Hospital. Kaga dito suno sa kay Police Corporal Bundak gidapatan sang first aid ay ning 19 anyos. Apang dito lang sa sulod sang salakyan kag gilayon nga ginrefer dito sa Maysara District Hospital bangda suno dito man sa hospital Bombodoni nga gintalan wala sang orthopedist o kun sang doktor bala para sa mga tulan. Wala sang orthopedic surgeon Bombo Pao? Yes, Bombodoni, wala ko sa orthopedic surgeon. Rason nga ginrefer na lang man dito sa may Sara District Hospital. Kagang ginpahayag dito nga wala ko madapatan sang first aid. Ang ginpahayag dito sang duty investigator nga gindapatan apang dito lamang sa sulod sang salakyan Bombodoni. Yari bala, ipabati nato ang aton manang interview kay Police Corporal Victorino Bundak, ang duty investigator sang Batad Municipal Police Station. 19 years old ni siya ma'am, lalaki, taga-residente sa Purok 3, Barangay Kabaguhan. Ang insidente natabo sa Barangay Kabaguhan na mismo, along sa Municipal Road. Ngayon ang gindalan siya sa responding NDRRMC sa Jesus Colmenares District Hospital. At the same time, gina-refer nila sa Sara District Hospital kay allegedly wala sila kunusong orto dito na duty. Actually self-infected ni ang insidente nga tabo alam wala iya makontrol ang iyang motor nga ginamanino. Rason nga nagbabunggo ni sa railings kag nag-cause ng injury sa driver. Sorry, ang area ni ma'am nga street lights na so we lighted area ma'am. Ang area hindi man sa accident prone area. Actually, based sa iyang physical nga dito sa iyang breathing, nagapanimaw siya sa alcohol pero hindi man kita makahambal nga kung hubog-hubog siya. Kaya hindi naman determine ang content ng Bombo Pauline? Na batian si Police Corporal Bundak Bombodoni. To be fair sa Batad Municipal Police Station, why kita diri naga-question kay ti amo na nakalabot sining nga report sa ilang na disgrasya gindala sa ospital kag gindapatan sang first aid ti insakto ina no why kita dira sang question sa bahin sang Batad Municipal Police Station ang pamangkot naton diri sa Jesus M. Colmenares District Hospital. Pag abot sang pasyente, mga ano pagkadugay kag natagaan sang first aid kay sanggin pangita kunong doktor ang sabat sang attendant Bombo Pauline tulog ang doktor. Amo na ang based man sa information Bombodoni no nga ang attending o ang duty nurse man to kuno dito Bombodoni nga tulog man kuno ang doktor kag ang pahayag dito ya sa Batad Municipal Police Station nga wala sang orthopedic surgeon kag sunod dito Bombodoni na dapatan man kuno gilayon sang first aid. Amo ni ang pahayag man sang Batad Municipal Police Station. Sige, thank you gid Bombo Pauline. Ini si Bombo Pauline Dimitrijo Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Pauline Piliora. Nakasanbay ng Bombo News Center Makati. Please come in.
Cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Sabado ay 11 sa buwan ng Oktubre taong 2024. Mga kabomba Kasper Nation, sa atin pong Christmas countdown, 67 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, investigasyon ng drug war sa panig ng Senado, target masimulan sa susunod na linggo ay niyan sa liderato ng Senado. Ang Blue Ribbon Committee naman ang maaari daw humawak sa pagdinig ng Duterte drug war habang nakabreak ang Senado ayon sa Senate President. Samantala, ang House Good Government Panel naman nanindigang walang politika sa pagsisiyasat sa Confidential at Intelligence Fund ni Vice President Sara Duterte. Abangan po mamaya ating update sa phreatic eruption na naobserbahan na naman sa Bulkang Taal sa nakalipas na magdamag. Samantala, ang Philippine Embassy naman sa United Arab Emirates inaayos na ang pagpapauwi sa mga Pinoy na nagawaran ng pardon. Samantala, Pinoy boxer na si Casimero kakasuhan daw dito sa Pilipinas, pati na sa Japan dahil sa issue ng harassment sa isang international boxing judge. Abangan ang mga update hinggil dyan mamaya. Samantala, 16 naman reklamo para sa falsification of public documents at paggamit ng mga alias isinampa laban sa negosyanteng si Tony Yang. Mga kaso posible parang umadagdagan ayon sa National Bureau of Investigation. At sa ating balitang palagkasan, New York Knicks nakalasap ang unang preseason loss sa kulelat na Wizards. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Target ngayon ang mataas na kapulungan ng Kongreso na masimulan ang kanilang bersyon ng pagsisiyasat kaugnay sa war on drugs ng Duterte administration sa susunod na linggo o bago pa man ang pagbabalik ng sesyon sa Kongreso sa darating na buwan ng Nobyembre. Paliwanag ni Senate President Francis Chis Escudero na nais niya na habang naka-recess ang Kongreso ay maisagawa ng war on drugs investigation dahil inaasahan na sa pagbalik ng kanilang sesyon ay tatalakayin na ang panukalang pondo para sa susunod na taon. Ayon pa sa Senate President, posibleng ma-assign ang drug war investigation sa Blue Ribbon Committee na pinamumunuan naman ni Senator Pia Cayetano o kaya naman yung Justice Committee na pinangungunahan ni Senator Coco Pimentel. Bagamat nananatili pa rin anya ang opsyon na rekomendasyon nitong si Senator Rizon Tiberos na italaga sa Senate Committee of the Whole ang naturang pagsasagawa ng investigasyon, bagay na hindi naman sinang-ayunan ng karamihan sa mga senador. Samantala, nakatakda namang makipagkita ngayong weekend sina Senate President Escudero, kina Senator Ronald Bato de la Rosa, Senator Christopher Bongo at iba pang mga senador para naman maisapinalang naturang usapin para matiyak ang patas at walang pinapanigan na investigasyon. Matatandaan na una na ngang iminungkahi ni na Senator de la Rosa at Senator Christopher Bongo na maglunsad ang sariling investigasyon ng Senado kaugnay ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos na makaladkad ito sa nagpapatuloy na investigasyon ng House Quad Committee. May mga karagdagan pampahayag si Senate President Francis Chis Escudero. Sinabi ko sa kanya anumang investigasyon na nais niya patungkol sa kanya mismo. At kay Senator Go, mas maganda siguro kung hindi sila mismo ang manguna ng komiteng yun para walang aligasyon na ito'y personal at hindi impartial at hindi fair. Bagi yan ang mga pahayag ni Senator o Senate President Francis Chis Escudero. Sa kaugnay pang balita, maaari daw pangunahan ng Senate Blue Ribbon Committee ang pagdinig sa madugong drug war ng administrasyon dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay habang nakabreak pa ang Senado.
Ayon kay Senate President Jesus Escudero, tanging ang Blue Ribbon lamang ang may motu proprio authority. Ibig sabihin, maaari itong magkasa ng pagdinig kahit na walang resolusyon na humihiling para sa naturang pagdinig. Pero kung bumalik na daw ang sesyon ng Senado, maaari anya na hawakan ng Senate Committee on Justice ang naturang pagdinig. Gayunpaman, nilinaw naman ni Senator Escudero na wala pang pinal na desisyon ang liderato ng Senado dahil sa kailangan pa umano niyang kausapin ng iba pang mga senador. Pangunahin na dito sina Senator Ronald Bato de la Rosa na una nang nagpahayag ng pagnanais na pangunahan ang naturang pagdinig. Samantala, nanindigan naman si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Congressman Joel Chua na walang politika sa isinasagawang pagsisiyasat ng kanyang lupon, hinggil naman sa mga usaping bumabalot dito sa tanggapan ng Vice Presidente Sara Duterte. Ginawa nga ni Chua ang naturang pahayag kasunod na rin na ang patutsada kahapon ng Vice Presidente na ang ginagawang pagdinig ay isang fishing expedition at political attack na may layuning tanggalin siya at tuluyang alisin ang kaniyang tsansa sa 2028 presidential elections. Sagot naman ni Chua, ang ginagawang pagdinig ay dahil sa panawagang siyasatin ang hindi maipaliwanag na mabilis ang paggamit ng confidential at intelligence fund ng Department of Education at Office of the Vice President. Ayon pa kay Congressman Chua, nagsimula ang panawagan mula sa pagdinig ng Committee on Appropriations habang pinagdedebatehan ang 2025 budget ng Office of the Vice President. Dahil nga sa maraming katanungan ukol sa kung ano ang nangyari sa Confidential at Intelligence Fund ni Vice President Sara na hindi rin nasagot itong opisyal, ay kinakailangan niya magkaroon talaga ng hiwalay na pagdinig. Narito ang bahagi ng pahayag ni Manila Congressman Joel Chua. Basically, it all started during the committee hearing on the Committee on Appropriation. So at that time, they were asking if what happened to the intelligence fund. So that was the reason why it emanated, because we were also surprised how she spent the 125 million confidential fund in just 11 days. So, but at that time, during the committee hearing, the members did not hear any justifiable answer from the Vice President. That is the reason why it became the subject of this investigation. Lagyan ang pahayag ni Manila Congressman Joel Chua. Dagdag pa nga ng mambabatas, may oversight function ang Kamara de Representantes na siyasatin ng paggastos ng pondo. Hindi niya maliit na pondo ang nakapaloob sa Confidential at Intelligence Fund ni Vice President Sara at wala ring akmang mga paliwanag dito ang pangalawang Pangulo. Narito pa ang pagpapatuloy ng pahayag ni Manila Congressman Joel Chua. We have an oversight function. We have to be reminded that the main purpose of this investigation is in aid of legislation. Ito pong pinag-uusapan po natin is about public fund. Congress, we have the power of the purse. So the way we see it, it was use or misuse. Medyo the amount is not, I would say, the amount involved in this issue is quite shocking. Lagi pa yan ang mga pahayag ni Manila Congressman Joel Chua. Samantala, pinag-aaralan na ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang ilang mga panukalang batas na maaaring ihain po sa Kamara bilang resulta na rin ng sunod-sunod na pagdinig sa Confidential at Intelligence Fund ng Department of Education at maging ng Office of the Vice President. Ayon kay Committee Chair, Congressman Joel Chua, pangunahin sa mga pinagbabasehan ng komite ay ang paglalaan ng Confidential at Intelligence Fund sa ilang mga ahensya ng pamahalaan. Una na ngang pinuna ni Vice President Sara Duterte ang naturang pagdinig kung saan hindi siya dumalo sa kabila pa ng mga imbitasyon kasama ang ilan pang opisyal sa ilalim ng kaniyang opisina. Hiniling din ng pangalawang Pangulo na magpakita ang mga kongresista ng kopya ng ginagawang panukalang batas upang maniwalang ang ginagawang pagdinig ay matatawag na in aid of legislation.
Giit naman ni Congressman Chua, kasalukuyan nang binubuo ang ilan pang panukala at titiyakin anya na ihain na ang mga ito sa Kamara sa lalong madaling panahon. Kinabibilangan nito ng posibleng limitasyon ng confidential at intelligence fund, akmang government agencies na maaaring makatanggap, limitasyon sa kung saan lamang maaaring gamitin ang confidential at intelligence fund at maayos na liquidation at iba pa. Narito ang karagdagan pang pahayag dyan ni Vice President Sara Duterte. Kahit yung COA na mismo ang nagsabi kung ano yung trabaho niya, hindi nila tinatanggap na sagot. Kasi bakit ba? Kasi nga, sa simula, sinabi ko, gusto nila mag-impeachment. Hindi nila magawa kasi wala silang kaso for impeachment. Tala narito naman po ang naging kasagutan dyan ni Committee Chairman Congressman Joel Chua. Inamin naman po ng COA na they need to revisit the Joint Circular 2015. Ito nga po yung paggamit nitong confidential fund because as we see it, medyo parang napakaluwag ng batas eh. In fact, by mere issuance of acknowledgement receipt na kahit naman sa kanto yata ng recto, nabibili natin yung acknowledgement receipt or pwede naman gumawa ka na lang ng sarili mong acknowledgement receipt, madidisburse mo na. And we are talking here not of a small amount of money. Medyo ang laki po ng pera na pinag-uusapan po dito, 125 million in just one quarter. And we are talking here of four different quarters. Last quarter of 2022 and the first 3 quarters. Sa kasalukuyan ay mas malaki na niya ang pangangailangan na magkaroon ng pagbabago sa Joint Circular 2015-001 para sa paghimay ng confidential at intelligence funds. Ayon kay Congressman Chua, bagamat inihahanda na ang mga panukalang batas, aminado rin ang Commission on Audit na kailangan ng baguhin ang charter na pinagbabasehan sa pag-audit ng naturang pondo. Kaya tinitignan din ng komite ang maaaring maitulong para rito. Narito pa ang pahayag ni Congressman Chua. It is very clear na not all departments or agencies should have this confidential fund. So the way we see it, we have to limit those agencies or department who should be given or be allocated confidential fund. Kasi kung lahat na lang po ng departamento ay bibigyan po natin, parang medyo, the way we see it, parang hindi naman nila kailangan at nagagamit lamang po to sa mga hindi naman dapat. Because confidential fund should be used sa pag-gather po ng information or intelligence. Ano po ang ginagamit ng OVP dito at saka ng Yan pa rin po ang pahayag ni Congressman Joel Chua kaugnay pa rin sa paggamit po ng confidential at intelligence fund. Be a lifesaver. Be a part of Dugong Bombo 2024. Magkaisa sa Bombo Radio Philippines sa November 16, 2024 para sa bloodiest one-day blood donation event sa Pilipinas. Walang pamalit sa dugo at ang iyong kontribusyon ay makakapagligtas ng buhay. Sama-sama tayong magdulot ng pagbabago dahil with a little pain, there's a life to gain. Para mag-donate o maging sponsor, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2024 A little pain, a life to gain is in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Isinapubliko ni U.S. Department of Justice Special Counsel Jack Smith ang mas marami pang mga ebidensya sa 2020 elections interference case laban kay dating U.S. President Donald Trump. Ito ay nasa halos 1,700 na redacted pages ng mga dokumento na may 4 na volumes bagamat may mga blank pages.
Ang unang set ng mga ebidensya ay kaugnay sa mga excerpts ng iba't ibang committee interview ng US House of Representatives noong January 6 bilang parte ng kanilang investigasyon sa nangyaring Capitol riot. Ang ikalawang set of evidence naman ay naglalaman ng mga selyadong pahina, gayon din ang mga tweets at iba pang social media posts ni Trump at kanyang mga kaalyado, kabilang na dyan ang ilang mga posts na may kaugnayan sa January 6 Capitol riot, kung saan nagpatutsada si Trump noon kay ex-Vice President Mike Pence na wala umanong lakas ng loob para suportahan ang kanyang pagsisikap na baliktarin ang election results. Ang ikatlong set naman ng mga ebidensya ay naglalaman ng mga larawan na nilagdaan ng mga fake elector certificates na makakatulong sa pagbaliktad sa resulta ng 2020 election result at transcript din ng pagtawag ni Trump sa Georgia Secretary of State matapos ang 2020 election, kung saan hiniling ng dating Pangulo ng Amerika sa kanya na humanap ng mga boto para baliktarin ang resulta ng halalan. Ang huling set of evidence naman ay ang memos mula sa lawyer na si Jan Eastman, kung saan may plano para kay Pence na i-reject ang congressional certification ng 2020 election. Gayon din ang public statement ni Trump gabi bago ang January 6 riot. Inaasahan naman na ang inilabas ng mga ebidensyang ito ay gagamitin ni Smith para usigin at kasuhan si Trump. Una na ngang tinutulan ng mga abogado ni Trump ang pagpapalabas ng naturang mga dokumento dahil sa nalalapit na presidential elections sa November 5. Subalit hindi ito kinatigan ni U.S. District Judge Tanya Chutkan. Matatandaan nga na una na pong na-convict si Trump sa New York sa 34 na bilang ng falsification sa kanya pong business records para pagtakpan ang hush money payments sa porn star na si Stormy Daniels. Sa mga balita pa rin, mga kabombo, tiniyak ng Philippine Ambassador to the United Arab Emirates na si Ambassador Alfonso Ferdinand Ver ang agarang pagpapawi sa mga Pilipino mula doon sa United Arab Emirates na kamakailan lang ay ginawaran ng pardon. Maalala ngayong linggo, mga kabombo, ay nanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tuluyang paglaya ng kabuuang 143 doon sa mga Pilipino na kababayan po nating nasa United Arab Emirates kasunod ng pardon na ginawa ng pamahalaan ng nasabing Arab state. Ayon kay Ambassador Ver, iniaayos na ang mga dokumento ng mga naturang Pilipino at inaasahang pababalikin na sila dito sa ating bansa sa lalong madaling panahon. Ang ilan sa kanila ay may hawak na pasaporte at maayos na nanatili doon at maaari na maanya na makauwi sa ating bansa kapag nakakuha na ng kumpletong clearance. Sa kabuuan ng nasabing ang proseso ay tiniyak ni Ver na tutulong ang Embahada ng Pilipinas na nakabase doon sa Abu Dhabi sa tuluyang pagpapawi sa mga Filipino workers. Ayon kay Ver, ang ilan sa mga Pinoy na ginawaran ng pardon ay binigyan ng pamahalaan ng kanilang pamasahe pauwi dito sa ating bansa. Narito ang pagbabahagi ni Ambassador Ver. Mga may passport, makauwi na yon after maklear ng konti mga ibang kaso kung fully cleared na. Tapos yung mga wala, inisyuhan naman natin ng travel document. Miyan ho dyan, ang gobyerno rin ng UAE ang nagbabayad ng kanilang pamasahe pauwi. Actually, yung Eidilada, mga June 18 yata, June 20, mga ganon. Pero pag na-approve yung listahan, from all other nationalities, napakalaki pati yung mga lokal nila, pinag-aaralan niya. So, bigyan tayo ng 143 doon sa mga Pilipino naman. After that, pag-aaralan pa yun, may final kasi baka may mga iba pang kaso, baka may civil aspect yun, may perang involved, may utang. Bahagi yan ng mga pahayag ni United Arab Emirates o Philippine Ambassador to the United Arab Emirates, Ambassador Ver, at kaugnay pa rin ang kalagayan ng ating mga kababayan. Binigyang diin ng Philippine Ambassador na ang mga Pilipinong ginawaran nga ng pardon ay may kinakaharap na iba't ibang mga usapin tulad na lamang ng illegal drugs at paggamit nito, lalo na yung mga minor offenses lamang na kinaharap nila. Dahilan
ng ilan nga sa mga ito ay naharap sa may kabigatang kaso, posibleng mas matagal pa ang pagproseso at pagdadaanan bago tuluyang makauwi sa ating bansa. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Philippine Ambassador to the United Arab Emirates, Ambassador Ver. Kasi ito po yung mga na sentensya na nga po for iba-ibang case. May mga drug use, ganyan. Meron yung mga abscon, may mga iba, mga lesser offenses. So yun, talagang wala dito. Parang yun na nga, pardon, nabigyan na ng kakauwi. So nagpapasalamat tayo, no? So yung phone call nga ni ating mahal na Pangulo at yung Pangulo nila dito, si Muhammad bin Zayed. So isa yon sa mga nabanggit, nagpasalamat tayo. So lubos ang pasasalamat natin. Bahagi pa yan ang mga pahayag ni Philippine Ambassador to the United Arab Emirates, Ambassador Ber. Sa kasalukuyan mga kabombo, mayroong mahigit 800,000 Pilipinos na nagtatrabaho sa iba't ibang sektor doon sa United Arab Emirates. Samantala, naobserbahan po ang phreatic eruption sa Bulkang Taal sa nakalipas na 24 oras. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, tumagal ang phreatic eruption sa bulkan ng 7 minuto at 39 na segundo. Wala naman naitala na volcanic earthquakes, bagamat naobserbahan ang makapal na plumes na may taas na 1,800 meters mula sa bulkan na napadpad sa timog kanlurang direksyon. Nagbuga naman ang bulkan ng average na 1,577 na tonelada ng asopre noong Oktubre 16. Nagkaroon din ng upwelling na mainit na volcanic fluid sa main crater lakes. Bunsod nito, nananatili pa rin na nakataas sa Alert Level 1 o Low Level Unrest ang Bulkang Taal. Paalala pa rin po sa publiko na bawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island na itinuturing na Permanent Danger Zone, lalo na sa main crater at daang Castilla Fissures. Gayon din, bawal po ang pagpapalipad ng sasakyang panghimpapawid sa malapit po sa tuktok ng bulkan. Oras natin sa buong kapuluan, 21 minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali, nakumpleto na ang raffle para yan sa magkakasunod na mga party list groups. Ibig sabihin yung alignment nila at kung alin ang mauuna at mahuhuli doon po sa listahan sa balota. Yan ay ginawa ng Commission on Elections at yung organization at coalition sa official ballot ay mag-a-appear ang naturang balangkas. At yan ay para sa 2025 national and local elections na inaasahan nga mga kabombo gagawin sa susunod na taon. Sa naganap na raffle, ang 4-piece ang siyang na pagkasunduan na ilagay doon sa pinakaunang pwesto nito at yan ay mauuna sa 160 na po ng mga official party list organizations. Ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, para sa mga walang representative na nakapunta kahapon ay ibibigay pa rin naman doon sa kanila yung nakuhang number. Ibig sabihin kung number 3 kayo, number 3 pa rin at hindi ilalaglag doon sa pinaka-ibaba ng balota kung hindi nag-appear doon sa raffle. Hindi umano yun maapektuhan at ganun pa rin kung anong naging resulta ng raffle. Inimok niya ang mga mananalong party list congressman na pagtuunan ng pansin ang Republic Act 7941 dahil kinakailangan itong magkaroon ng re-examination. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Ay lagi na lang nagiging issue ang party list sa ating publiko, sa ating miyembro ng media. Lagi na pag-uusapan. Sana po tulungan niyo po ang Commission on Elections. Sana po yung mga nominado niyo na magiging miyembro ng Kongreso, mabigyan ng tuon ang Republic Act 7941 natin. Alam niyo po, sa amin pong palagay, nararapat at napapanahon na magkaroon ng re-examination, magkaroon ng pag-aaral, magkaroon ng pagbabago sa Republic Act 7941. Nasisisi ang komisyon kung paano kami nag-a-accredit. Nasisisi ang komisyon kung paano namin kinukonsider ang bawat isa na nominees. Samantalang nakalagay sa ating batas na umiiral, kinakailangan may mag-file ng isang petisyon upang i-question ang isang nominee. Hindi po kami pwede magmoto proprio, cancel ng isang party list organization o magmoto proprio, cancel ng certificates of nomination ng bawat isa. Dahil hindi naman po namin kilala yung 1,500 na mga nominees ng 156 party list organizations na makapagpa-participate sa 2022 national and local election. Bagi pa yan mga pahayag nitong si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Kasabay nga ng pagkakaroon ng raffle mga kabombo ng COMELEC ay ang pagkakaroon din ng protesta ng ilang grupo doon sa labas mismo ng tanggapan ng Commission on Elections. Partikular na nagsagawa ng kilos protesta yung Partido Lakas ng Masa at alyansa ng nagkakaisang mamamayan sa labas mismo ng Palasyo del Gobernador. Ang sigaw nga nila ay dapat daw i-disqualify yung mga nasa dinestiya. Ibig sabihin, yung may magkakamag-anak na nasa pwesto at pati na yung mga nasa party list organizations at mga manggagawa ay bigyan daw ng higit na pansin dapat at sila magkaroon ng boses doon sa Kongreso. Narito naman ang bahagi ng pahayag ng mga nagsasagawa ng kilos protesta. Dapat yan ay disqualify. Kasi ang party list naman, nung ginawa yan, ang prinsipyo niyan ay para sa marginalized ako. Ngayon, kung ang party list natin ay dudumugin rin ng mga dinastiya, paano pa mag-represent tayo marginalized sector sa ating ito? Dinastiya mo kasal. Taong bayan naman, manggagawa naman sa gobyerno. Ang dapat naman upang magkaroon ng tunay na representasyon ang masang Pilipino sa ating kapagaling. Nabatid mga kabombo na mas mababa nga yung bilang ng mga accredited na party list na sasabak sa 2025 elections kung ikukumpara yan ng 2022 presidential elections. Ayon nga kay Garcia, nasa 155 lamang ang accredited party list ngayon habang nasa 177 party list naman noong nakalipas na halalan. Para nga sa Commission on Elections, represented naman ang mga sektor ng mga party list na na-accredit nila. Kabilang sa mga accredited at naghain nga ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance o CONA ang Agricultural Sector Alliance of the Philippines o AGA Party List na pinangungunahan naman itong si AGA Party List Congressman Nicky Briones, pero may iba pa na nasa hanay din ng agrikultura at ganun din sa hanay ng mga mangingisda nakasali rin. Kaya para nga kay Chairman Garcia, mainam na ang bawat sektor ay may mga kumakatawang kongresista. At para naman dito kay Briones, mainam ang hakbang ng full body dahil mas may puwang ang bawat hanay na maikatawan ang mga sektor doon sa Kongreso, kagaya na lamang ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Law na naging batas na ay naisa katuparan dahil daw sa mga mambabatas na mismong nagsulong at sila mismo yung nakakakita dahil sila ay nasa sektor ng pagsasaka. Sa pananaw naman ng ilang political analyst na papanahon ang mga programa ukol sa food security kaya marahil ay nakakakuha ng sapat na suporta at hindi lamang sa kanilang hanay kundi maging sa pagtingin ng Chief Executive ay suportado ng Palasyo Malacanang ang mga kahalintulad na mga programa. Samantala, inirekomenda ni House Deputy Minority Leader Representative Franz Castro ang pagtutok sa daloy ng pondo mula kay Senator Christopher Bongo. Ito ay matapos na lumutang nga sa pagdinig ng House Quad Committee na nagamit ang intelligence o confidential funds ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa reward system sa ilalim ng War on Drugs. Partikular na tinukoy dito ni Congressman Castro ang ibinunyag sa pagdinig ng komite ni dating General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office, Royina Garma, na mayroong reward daw na 20,000 pesos hanggang 1 milyong piso para sa mga pulis na nakakapatay ng drug suspect sa ilalim ng drug war. Binanggit din ni Castro ang ibang opisyal ng Philippine National Police at mga operatiba, Philippine Drug Enforcement Agency at Bureau of Corrections na sinasabing naging bahagi ng naturang operasyon. Una na ngang inihayag ni Garma na nangasiwa sa reward system sa war on drugs ang mga personalidad na malapit kay dating Pangulong Duterte. Kabilang na po dyan si Senator Go at Senator Ronald Bato de la Rosa noong ito pa ay hepe ng pambansang pulisya. Samantala, nasilip naman ng House Quad Committee ang conflict of interest sa plano nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa na siyang mga siwa dito sa hiwalay na investigasyon sa issue ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay House Quad Committee Co-Chairman Congressman Dan Fernandez, ito ay lalo na't may ginagampanang mahalagang papel itong si de la Rosa sa Duterte administration sa panahon ng isinasagawa ang war on drugs campaign bilang hepe noon ng pambansang pulisya. Sinabi pa ni Fernandez na lalabas na iimbestigahan ni De La Rosa ang kanyang sarili sa issue ng extrajudicial killings at reward system sa ilalim ng war on drugs. Anya, mawawala ang integridad at objectivity ng findings ng magiging investigasyon. Reaksyon nito ni Fernandez
sa isinasagawa o pinaplano na pagbalangkas nga ng magiging investigasyon dyan sa Senado sa issue ng war on drugs. Kaugnay pa rin sa mga iimbitahang personalidad kagaya na lamang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang mga tao na sinasabing nagkaroon ng malaking papel sa naturang kampanya laban sa ilegal na droga. Bombo Sports News. Ipinalasap ng Washington Wizards ang unang pagkatalo sa New York Knicks ngayong preseason. Sa pagharap ng dalawang koponan, mga kabombo, nagawa ng Wizards ng mga ipanalong laban sa pamamagitan ng 1 punto lamang at yan ay sa crunch time 118-117. Habang nagpakita naman ng gilas o kaya bagsik sa gitna ng hard court dyan sa NBA, ang NBA champion na si Jordan Poole at nagpasok ito ng 16 points sa loob ng 18 minuto. Habang 12 points naman ang naging ambag ng forward na si Kyle Kuzma. Muli naman nagpakita ng magandang chemistry sina Jalen Brunson at Karl Anthony Towns, 27 points, 5 assists. At yan ay ginawa nitong si Brunson habang 22 points at 12 rebounds ang nagawa naman ni Towns. Gayunpaman, hindi pa rin ito sapat para maibulsa ang kanilang panalo dahil na rin sa episyente na meron ding shooting ang Wizard 52.3% overall. Nagawa rin ng Wizard, mga kabombo, na ang naturang panalo sa likod ng kabuuang 31 free throws na naipasok ng Knicks. Nagawa rin kasi ang New York Knicks ng kabuuang 38 free throws at 31 dito ay kanilang naipasok. Habang tanging 11 free throws naman ang nagawa ng Wizards. Ang Wizards, mga kabombo, ay isa sa mga nangungulelat na kupunan dyan sa NBA sa mga nakalipas na season. Gayunman, ito na ang ikalawa na panalo ngayong preseason. Hawak naman ng Knicks ang 4 na panalo. Samantala, naghain po ang National Bureau of Investigation ng 16 na reklamo ng falsification of public documents, perjury at paggamit ng mga alias laban sa negosyanteng si Tony Yang, ang kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang. Ito ay matapos na madiskubre ng NBI kung paano ginamit ni Yang ang iba't iba nitong alias para makapagparehistro sa magkakaibang korporasyon sa ilalim ng Securities and Exchange Commission sa Cagayan de Oro City. Sa isang statement, sinabi ng NBI na itinago ng respondent ang kanyang tunay na nasyonalidad bilang Chinese national para makakuha ng Filipino birth certificate at gumamit ng pangalan ng Pilipino bilang incorporator ng naturang mga korporasyon. Ang mga inihaing kaso naman sa Office of the City Prosecutor ng Cagayan de Oro City ay nasasailalim po yan sa preliminary investigation at inaasahan na mas marami pang mga reklamo ang nakatakdang isampa laban kay Yang sa mga susunod na araw. Matatandaan na nadakip nga ng mga otoridad si Yang sa Terminal 3 ng Ninoy Aquino International Airport noong Setyembre 19. Sa bisa po yan ng mission order dahil sa pagiging undesirable alien nito at iniuugnay din sa Philippine offshore gaming operators at illegal drugs dahil sa kanyang koneksyon sa mga sindikato dito sa Pilipinas. Posible pang madagdagan nga ang mga inihaing reklamo ng National Bureau of Investigation dito kay Tony Yang, kung saan ay umabot na sa kasalukuyan 16 ang criminal complaints na naihain laban dito kay Yang Xianzin, ang kapatid ng dating economic advisor na si Michael Yang. Ayon nga sa Interagency Council Against Trafficking, naharap itong si Yan Xinjin o kilala bilang Tony Yang dahil naman sa paggamit nga ng iba't ibang identity na dumaraya doon sa mga transaksyon ng gobyerno upang makaiwas sa pagbabayad ng angkop na buwis, pati na yung pagpapanggap bilang Pilipino kahit siya ay Chinese national na hindi qualified sa mga kahalintulad na perks. Inihain ang reklamo sa Office of the Prosecutor at posible nga na madagdagan pa ito ng mas marami pang bilang ng kaso dahil hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy ang mga pagsusuri ng mga investigador at ng iba pang mga nasa sangay ng pamahalaan. Magugunita nga noong naturang buwan ng Setyembre ay naaresto ng Bureau of Immigration si Yang dahil naman sa inilabas na kautusan
ng Kongreso kung saan ay nakakaladkad ang pangalan ni Yang sa human trafficking at operasyon ng illegal na Philippine offshore gaming operators. Karagdagan pa nga mga kabombo, yung hakbang ng anti-trafficking in persons agency ng gobyerno, 16 na reklamo rin ang kanilang naisulong para naman masuportahan ang mga kaso kaugnay doon sa mga kinakarap na usapin nitong si Tony Yang. Mga kabombo, mga ka-Startation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita at meron tayong panayam ngayon at kukuha tayo ng reaksyon dahil mainit pa rin pinag-uusapan yung mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang kinatawan mula dyan sa Zambales, unang distrito po yan, at Congressman Jay Kung Hoon. At welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. With me, si Bombo Everly Rico. So magandang araw po sa inyo. Unang-una, Congressman Kung Hoon, nais ko pong maitanong lamang ano po ang inyong reaksyon doon sa mga naging statement ni Vice President Sara Duterte itong nakalipas na araw. Talagang umagaw ito ng pansin. Kayo ba, anong inyong masasabi? Well, this is the strategy of the Vice President in diverting and deflecting the issue. Lalong-lalo na yung mga kinaharap niya ngayon na mga issue regarding sa kung paano niya ginamit at ginastos yung confidential fund ng Office of the Vice President at ang confidential fund ng Office of the Department of Education. Nakakalungkot dahil ibinababa ng ating Vice President ang diskurso lalong-lalo na sa mga issue at talagang ininsulto niya ang ating Pangulo na nakakalungkot dahil pati yung respeto at paggalang natin sa dating presidente na Ferdinand Marcos Sr. Dinamay niya. At alam naman natin na iginagalang natin lalong-lalo na yung ating mga magulang at yung ating mga sumakibilang buhay na mahal sa buhay, sana hindi nadadamay lalong-lalo na sa mga isyu pa politika. Okay. Congressman, sa inyong palagay, pwede or may katwiran pa ba na ito'y sagutin isa-isa? Kumbaga, tapatan din ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para at least malaman ng publiko kung ano naman yung kanyang saloobin hinggil doon sa mga naging pahayag ni Vice President Sara? Sa tingin ko, hindi na kailangan sagutin ng ating presidente yung mga isyu na ibinabato ni VP Sara. Una sa lahat, wala naman itong kinalaman patungkol sa pagpapatakbo ng ating pamahalaan. Dahil ang mga sinasabi ni Vice President Sara Duterte, yung nangyari nung nakaraang kampanyahan na kung saan sila lamang ng ating Pangulo ang nag-usap regarding doon. Wala itong kinalaman sa mga isyu ngayon na kailangan niyang harapin at kailangan niyang sagutin. Lalong-lalo na yung issue sa paggamit ng confidential fund, lalong-lalo na sa paggamit ng pondo ng Department of Education, kung bakit bumaba ang ranking ng kalidad ng edukasyon ng ating pag-aaral, ang quality ng education dito sa ating bansa nung siya ay naupo. Okay, ito naman ang akin pong katandem, si Bombo Everly Rico, meron din katanungan. Bombo Ever, with your questions? Balagay niyo po kung ay may pagkakataon pa o pag-asa na magkaayos pa yung dalawang pong pinakamataas na opisyal ng ating bansa na dati rin naman pong naging magkatandem sa halalan ko. Nakita naman natin ang ugali ng ating presidente. Ang ating presidente is pasyensyoso, mapagpatawad, at higit sa lahat hindi siya mapagpatol, lalong-lalo na sa mga masasakit at mga issue na wala namang kinalaman sa pagpapatakbo ng ating pamahalaan. Dapat ang ating Pangulo ay hindi na pinapansin yung mga ganitong klaseng salita at bagkus ay patuloy na lamang niyang paunlarin at isipin ang kapakanan ng ating mga kababayan. Sana hindi na patuloy ng ating Pangulo yung ganitong klaseng kababaan ng diskusyon na ibinabato ng ating Vice President. Dahil alam naman natin na morally talagang mataas ang antas ng kapasidad at saka ng
ng diskusyon na gustong mangyari ng ating presidente. Alright. Bilang isa din po kayo sa mga kinatawan po na ibinoto po ng mga mamamayan, ano po ang inyong pong panawagan kay Vice President Sara Duterte hinggil po sa kanya po mga pag-atake ngayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Sa ating Vice President, mas mabuti na lang po, Madam Vice President, na sagutin na lamang po ninyo yung mga issue na ikinakaharap nyo ngayon, lalong-lalo na po sa paggamit ng pondo ng confidential fund ng Office of the Vice President at saka yung confidential fund na paggamit ng Department of Education. Huwag na po nating i-divert yung mga issue. Huwag na po nating i-deflect yung mga issue dahil hindi po yan ang kailangan ng ating gobyerno ngayon. Yung mga inyo pong mga sinasabi, mga issue po yan noong nakaraan na, huwag na po natin ibalik. Ang kailangan po natin is kung paano nyo po ginastos, kung paano nyo po ginamit ang pondo ng ating pamahalaan. Dahil yan po buwis ng ating bayan, pera ng bayan nyo na pinagkatiwala po sa inyo. Sana po, sagutin na lamang po ninyo yung mga issue dahil yan po yung ikinakaharap natin ngayon. So, stop diverting na lang po, Madam VP, at sagutin po yung mga issue na kailangan yung sagutin ngayon. Ayan. With that, maraming salamat po, Congressman, at kami patuloy na makikipag-ugnayan sa mga kaganapan dyan sa Kongreso hinggil naman sa mga bagay-bagay na inyo pong tinututukan sa Kamara de Representantes. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap natin ang kinatawan mula sa unang distrito ng lalawigan ng Zambales, si Congressman Jay Kong Hoon, hinggil pa rin dito sa mga reaksyon ng iba't ibang mga opisyal hinggil doon sa mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Inihayag ni Senator Risa Hontiveros ang pagsuporta niya sa ginawa ng Kamara de Representantes na pagtapyas at paglilipat sa mahigit 1.3 billion pesos na pondo ng Office of the Vice President para sa 2025. Ayon kay Senator Hontiveros, mas nakakabuti daw na ilipat ang naturang pondo sa Department of Health at Department of Social Welfare and Development, ang dalawang ahensya na mayroong konkretong social at health services. Iginit din ng senadora na maaari daw magamit ang naturang pondo sa pagpapabuti pa ng health at social services sa Pilipinas at matulungan ang mga may hirap nating kababayan, lalo na ang mga mayroong iniindang medical condition. Ayon pa sa senadora na kapag kakailanganin na pagdebatehan daw ang pondo sa bicameral conference ay kanya itong susuportahan. Umaasa rin naman ang Deputy Minority Leader na dadalo si Vice President Sara Duterte sa magiging pagdinig ng pondo. Ilang araw nga bago nito inanunsyo ng mababang kapulungan ang pinal na desisyon nitong tapyasan ang pondo ng Office of the Vice President na mahigit 1.3 billion pesos kung saan mahigit 646.5 million pesos ay ipapasok sa DSWD at gagamitin sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation Program. Ang kalahati nito ay inilaan naman para sa Department of Health at gagamitin sa programa nitong Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. Katwiran naman po ng mga kongresista na mayroon pong overlapping sa programa ng Office of the Vice President at ng Department of Health at maging sa DSWD, kaya't dito dinala ang naturang mga pondo. Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Magde-deploy umano ang Philippine National Police Aviation Security Unit ng karagdagan pang mga personnel para mapalakas ang pagbabantay sa kabuuan ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Public Information Office Head Police Major Junel Agmata, karagdagang 100 personnel ang lalabas upang tumulong at makapagsagawa ng mobile patrol at mapalakas din ang police visibility sa loob at labas ng terminals. Sa kasalukuyan ay mayroong mahigit 500 na miyembro ng ABSI Group at yan ay nakadeploy sa naturang paliparan. Ayon pa kay Agmata, magdaragdag din ang naturang police unit ng Police Assistance Desk sa loob mismo ng terminal. Ang ibang mga personnel nito ay tutulong naman sa iba pang mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa pagmantini ng seguridad at kaayusan sa loob ng terminal. Samantala, target ng naturang police unit
na mabantayan ang mga pangunahing gateway ng ating bansa, kagaya na lamang ng Ninoy Aquino International Airport dyan sa Pasay City at sa Claudine hanggang doon sa may area ng Parañaque, kung saan ay inaasahan na marami na naman ang bubuhos ng mga pasahero ngayong papalapit ang holiday season. Ipinagutos naman ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang pagbabago o refinement sa mga protocol na ginagamit sa pagbabakuna sa mga baboy. Kasabay po yan ang isinasagawang controlled vaccination sa probinsya ng Batangas. Ito ay upang mapabilis pa ang rollout ng bakuna at mapigilan ng lalo pang pagkalat ng African swine fever. Ayon kay Secretary Laurel, kung mababago daw ang mga protocol at mapapabilis ang pagbabakuna sa mga baboy, tiyak na matutugunan ang ilan pang taong problema ng ating bansa sa African swine fever. Sa kasalukuyan po ay nagpapatuloy pa rin ang pag-rollout ng 10,000 vaccine sa mga babuyan sa Batangas kung saan pawang mga positibo lamang ang nakikitang resulta. Bagamat hindi naman po naglabas ang kalihim ng isasagawang refinement, tiniyak nito na ikukonsidera rin ng Department of Agriculture ang lahat ng mahalagang salig at epekto ng malawakang vaccination. Hanggang sa ngayon ay apektado pa rin ng ASF ang kabuang 122 na mga munisipalidad, 14 na rehiyon at nasa 534 pa na barangay sa buong Pilipinas. Ilan sa mga pangunahing apektado po rito ay ang North Cotabato, Quezon Province, Batangas, Camarines Sur at ang La Union. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha na tayo ng mga balita mula sa mga himpilan natin sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Itong kakatapos lamang ho na lumaban dyan sa Japan at naging matagumpay naman, itong si Casimero ay posible raw maharap sa mga kaso. Bakit kaya? Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Cebu. Hinaras ng kampo ng Filipino boxer na si John Rel Casimiro ang isang Cebuano International Boxing Judge at sports analyst na si Edward Ligas matapos unang binunyag nito ang pagkasuspindi ng boksingero sa Japan dahil sa pagka-overweight sa fight class nito. Ito ang ibinunyag ni Ligas sa eksklusibong panayam nito sa Bombo Radio Cebu kung saan nangyari ang nasabing pagpanghara sa Gate 91 ng Narita International Airport sa Tokyo, Japan habang bumibili ng pasalubong ito para sa kanyang asawa na nasa Pilipinas. Anya nakasabayan niya ang kampo ni Casimiro pauwi ng Pilipinas at nagulat na lang ito nang pinaligiran siya ng boksidor at mga kasamahan nito sa mainit na pagbunyag sa nababalitang pagkasuspendido ng boksingero ayon sa Japan Boxing Commission. Dagdag paniligas na kung wala pa siguro ang brother-in-law ni Casimiro na pumagitna sa bangayan ay posibleng nakatikim na siya ng mabigat na kabaon ng Pilipinong boksingero. Sa kampo naman ni Casimiro ay ayon pa ay nagalit dito ang pagbunyag ng suspensyon sa kanya at sa mainit na nabitawang salita ni Ligas sa mga nakaraan. Ngunit itinanggi ito ni Ligas ang mga paratang ng boksingero na anya ay basihan ng katotohanan naman ang kanyang pagbabalita dahil napanayam nito ang CEO ng JBC. Dagdag nito na pinapakita lang ng boksingero ang kanyang pagkamainiting ulo at idedemanda niya ito sa Games and Amusement Board sa Manila at sa Japan Boxing Commission. Yeah, totoo yun, no? Kung wala pa yung brother-in-law niya, siguro sinapak na ako niya. Ang totoo. Nangyari doon sa Gate 91 sa Narita Airport, no? Habang ako naghanap ng Royce chocolates para sa asawa ko at sa anak ko, dahil sold out na. Pagkatapos nangako dahil nandoon na silang tatlo, pinalibutan la ako, Tapos galit na galit siya sa akin. Man-file ako sa before I will leave to Rico sa October 28. Sampa ko yung kaso doon sa Games and Amusement Board at sa GBC. Ating napakinggan si Edward Ligas, isang sports analyst at isang international boxing judge. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Department of Education naman muling isusulong kung maaari ay pataasan pa ang parehong monetary at service credits para sa mga guro na magsisilbi para sa 2025 elections. Kaugnay niyan, kuha tayo ng detalye sa pag-ulat ng Star FM Cebu. Para suklian ang hirap at sakripisyo ng mga guro na magsisilbi sa 2025 midterm elections, muling itutulak ng Department of Education 7 at kung maaari ay pataasan
ang parehong monetary at service credits. Binigyang din ni DepEd 7 Regional Director Dr. Celestian Jimenez na hindi madaling maglingkod sa panahon ng halalan, nariyan ang panganib at kulang sa tulog bukod sa maraming iba pa. Sinabi pa ni Jimenez na sa nakalipas na eleksyon ay ito paan niya ang kanyang itinutula kung saan nag-request din umano ito ng mga naka-standby na legal counsel para sa mga guro sakaling magkaroon ng hamon. Nakipag-ugnayan na rin umano ang Schools Division Officer sa kanilang mga counterpart at nakatakdang tukuyin kung sino-sino ang magsisilbi sa darating na halalan. Nilinaw naman ito na hindi nila mapipilit ang mga guro na magsilbi, bagaman karamihan umano ay handang maglingkod. Idinagdag pa nito na mahigpit silang nakikipag-ugnayan sa Commission on Elections, kaugnay nito at lagi naman anyang nakahandang magsilbi ang mga guro at non-teaching personnel ng kagawaran. Our teachers and our non-teaching personnel in the Department of Education are always ready, no, for this, no, service above self. That's the thing, and we closely coordinated with the COMELEC in relation to this. Well, in fact, our superintendents already signed para sa mga voters and all, no, and they already started at their level communicating with their COMELEC counterparts for the smooth and orderly conduct of the election next year, 2025. Personally, as the Regional Director, I will push for both, no, the service credits and monetary consideration for our teachers. We know for a fact that it's not easy to serve during elections. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, Philippine Sambo Team puspusa na yung kanilang paghahanda para sa nalalapit ng World Championship 2024. Yan ay daraos dun sa Kazakhstan. May balita ang Star FM Dagupan. Puspusan ng paghahanda na ginagawa ng Philippine Sambo Team na pambato ng Pilipinas sa World Sambo Championship 2024 na gaganapin sa Astana, Kazakhstan. Lalahok sa nasabing kompetisyon ay sina AC Yap, Maria Lua, Geneva Consigna at Jomari Torres sa Women's Division. Samantalang sa Men's Division naman ay sina Godwin Langbayan, Chino C at John Ray Pamor. Lalahok din sa nasabing kompetisyon si Richmond Rivena para sa World Blind Sambo. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Ace Larida, head coach ng Philippine Sambo National Team, ibinahagi nito ang kanilang paghahanda na ginagawa para maging maganda ang resulta ng kanilang magiging laban. The preparation namin is good ngayon. More kami sa light training na kasi palapit na kasi nasa 97% na kami na kondisyon yung mga athlete natin na pupuntang World Championship. So nagla-light training na kami kasi palapit na. Samantala, ang World Sambo Championship 2024 ay magsisimula sa November 8 hanggang 11 ng kasalukuyang taon na lalahukan ng 80 mga bansa. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Ito mga kabombo, 80-year-old Filipino swimmer umakot ng gold medal at silver medals doon sa Thailand. May nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Umakot ng 5 ginto at 3 silver medals ang 8 taong gulang na Pinoy swimmer na si Ethan Joseph Parungao sa 2024 Asian Open Schools Invitation sa Bangkok, Thailand. Naiuwi ng batang atleta ang gintong medalya sa 50 meters at 100 meters freestyle, 50 meters butterfly, 50 meters backstroke at 100 meters individual medley na mga kategorya. Samantala, nasungkit naman ni Parungao ang silver medal sa mga kategory na 100 meters butterfly, 100 meters backstroke at 50 meters breaststroke. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Ethan, sinabi nito na na-excite siya sa tagumpay na kanyang nakamit at ibinahagi pa nito ang mga paghahandang kanyang ginawa. Na-excite po ako. Masaya po. Nag-training po ako at sprints 25 and 50. Nag-warm up po. Nag-stretching. Ginagawa ko po yung pinakamabilis ko. School ko po medyo maaga pa po natatapos. Yung swimming ko po 5:30 o 6 o'clock pa po nagsastart. Nagbigay naman ng mensahe ang tatay ni Ethan sa anak at pati na rin sa mga tumulong sa kanila. Study well,
huwag maging matigas ulo, and train hard. Sa mga coaches niya po, thank you very much sa support kay Ethan. Wala pong sawang suporta kay Ethan and sa SLP Swimming Club po. Thank you very much po. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ German Bolero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Hindi lang yan mga kabombo, nagbitbit din ng panalo ang Philippine Memory Sports Team. Nakapag-uwi sila ng 26 na medalya sa 2024 Asia Open Memory Sports Championship na idinao sa Singapore. May balita ang Star FM Baguio. Humakot ng mga medalya ang Philippine Memory Sports Team sa 2024 Asia Open Memory Sports Championship na ginanap sa Singapore. Nakakuha mga ito ng 14 na gold, 7 silver at 5 bronze medals. Maliban sa mga medalya, nakatanggap pa mga ito ng 2 special awards at tinanghal na second runner-up overall. Pinangunahan ni Chloe Andrea Galamgam ang team kung saan nag-uwi ito ng 7 gold, 3 silver at 1 bronze medal. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa head coach ng Philippine Mind Sports Association na si AB Bonita, lubos ang kagalakan nito dahil sa karir ng Memory Sports, ito na ang pinakamaraming medalya ang kanilang nakuha sa isang kompetisyon kahit na meron silang mga players na first time na sumalang sa Asia Championship. Ibinahagi rin ito na ilang buwan bago ang kompetisyon ay nagte-training na sila kung saan nagkaroon pa mga ito ng The Brain Republic Memory Championship noong Agosto na malaking tulong sa kanilang preparasyon. Nagkaroon rin umano ang mga ito ng intensive training kung saan after ng school ng mga memory athletes ay nagkakaroon ng mga ito ng mahabang memorization activities. Nako, sobrang saya ko po as the national coach ng mga players natin. Bago kami sumalang, bago kami magpunta sa Singapore, I'm very confident na may maiuuwi na medals ang ating Philippine team. Pero hindi ko inaasahan na aabot kami sa 14 golds. Kumbaga, ito yung parang sa career namin in memory sports, ito yung pinakamalaki yung nakuha namin gintong medalya sa competition. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa presidente at head coach ng Philippine Mind Sports Association na si AB Bonita. Naging matagumpay ang kampanya ng Philippine Sports Team ngayong taon kung saan nakakuha mga ito ng 26 na medalya kumpara noong nakarang taon kung saan nasa 12 medalya lamang ang kanilang naiuwi. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. At ang mga programa na inyong paboritong pakinggan at panoorin ay matutunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, pwede rin sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan nga sa Hilagang Luzon, mga kabombo, matutunghayan sa ating Facebook Live programs ang mga programa mula sa Bombo Radio Kawayan para sa mga nandyan sa lalawigan ng Isabela. Doon naman sa mga taga-lalawigan ng Pangasinan, nariyan naman ang Bombo Radio Dagupan. Habang doon sa City of Pines at mga karatig na lugar, nariyan po ang Bombo Radio Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay at mga karatig na probinsya ng Sorsogon, Catanduanes, Masbate at iba pa ay nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. Diyan pa rin po sa may Luzon area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for Peace. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things.
Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Christmas is a time for sharing. Bokastar Nation, sa atin pong Christmas countdown, 67 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamaslo para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Philippine Standard Time, impunto launa na sapon. Sanbay sa kay Bombolin si Bades aton karon nga pagatag sang ligwa sa pilaman ka mga talalupandon nga mga balita diri sa aton sini nga pangalagad. Bata antes na sa aton sini nga mga kabombo sa liwat ang amon sini nga pangagdal sa inyo sa pag-upod naman liwat sa sining aton sini nga tuigan nga aktibidad ang aton sining simultaneous nationwide bloodletting activity nga dugong bombo, A Little Pain, Alive to Gain, 2024 na ining edisyon. Bugal naman liwat rin nga ginapapag-on sang Bombo Radio Philippines ang commitment sini sa pagtibong sang voluntary blood donation pinagi sa aton sining nationwide program nga dugong bombo sa November 16 na ini, no? November 16, 2024. Markahin na dira sa inyo sining nga mga kalendaryo hiwaton ini dululungan sa 24 ka mga key cities nationwide nga mayara sang 31 ka mga fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations nga naga-operate sang nagligad nga tuig to nga dugong bombo naton sang 2023 nakatipon ini sang nagalabot sa 2,502,450 cc sang dugo o kung katumbas ina kung sa nilitro pa 2,502 liters kung sa ginalon naman nagalabot ina sa 661.08 gallons kung tingbon sa drum masobra 12 ina ka drum sa aton sini nga mga kabombo tinakabulig ina na sa pagdugang sang blood supply sang pungsod. Halin sang ginlonsyar niyang mga dugong bombo masobra na pulo ka tuig na nakaligad naka-contribute na ini sang average nga 18 drums sang dugo sa kada tuig sa Philippine Red Cross. Ining aktibidad naton kaga ining kampanya na naton nag-ani na sang nationwide recognition or pagkilala halin sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini kagadaban sa gani ining bloodiest single day blood donation program. Kaga subong nga tuig tiwal nagasaulog kita sa aton sini nga ika-58 nga anibersaryo no ang Bombo Radio Philippines. Liwat naton nga ginalunsyar ini nga inisyatibo kaga in partnership ini with the Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Kaga nagapamatuod lang maini sa wag yapon nagakapunaw nga commitment sang network sa pagsalbar sang kabuhi. Again sa aton sini nga mga kabombo November 16 ang aton sini nga bloodletting activity diri sa Iloilo hiwaton naton ini sa ISAT University Gymnasium. No, pinagi sa aton sini nga dugong bombo 2024, A Little Pain, Alive to Gain. Padayon naton diri nga ginatibong ang spirit of volunteerism. Unity kag compassion kag ang pagpaluntad man sang partnership sa tunga sang private sectors kag sang humanitarian organizations para sa isa ka malig-on kag matinatapon
nga sosyudad. So ginaagdagid namon kamo tanan mga kabombo naton dra kag mga ka-Star Nation nga magabuylog kag mangin baganihan kamo sa November 16, 2024. Buligay kita sa pagsalbar sa kabuhi sa aton sini nga mga kauturan. Sa mga successful nga mga blood donors naton, mayara kita sang ipanagtag diri nga mga freebies, no, bilang pagpasalamat na naton ini sa inyo nga magabuylog sa aton sini nga aktibidad. May ara kita sang iga-distribute nga mga limited edition nga dugong bombo t-shirts para sa mga successful nga mga blood donors, pero on a first come first serve basis ini. Pero sa iban pagid, no, hindi ka magkabalaka kay may bastante mandra nga mga refreshment nga iga-hatag kita ka nga isang free hot meals, mga sopas da, aros kaldo, molo soup, no, kag iban pa, no, may ara man sang pares nga tinapay kag ilimnon sini nga tubig, juice o kon soft drinks kay syempre parang ang mga utod nato ni nga naka-donate na sang dugo, no, magbalik ang ila sining puwersa, ang ila sining enerhiya after sang pag-donate sang dugo. Again, ang aton sining dugong Bombo 2024 hiwaton naton in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag subong sang Philippine Red Cross. Sa mga maga-join sa aton nga dugong Bombo 2024, mahimo kamo nga makapalista nga nangadaan diri sa bahin niya karon sang Bombo Radio Iloilo, makaparehistro kamo, no, kag kung masako gid kamo sa pagparehistro diri, no, pwede nyo ma-message kung hindi man kamo magkadto diri personal, pwede kamo maka-message dira sa aton sining official Facebook page o kung walk-in, no, kamo sa November 16, bisan way kamo din nakaparehistro, way problema, diretso lang kamo dira sa may ISAT University Gymnasium para sa aton nya sini nga dugong Bombo 2024. Isa sa mga benepisyo diri magluwas nga ikaw iya nga madonate sang dugo, makabulig sa aton sini nga mga isig katawo, no. Isa sa mga mayo nga benepisyo sini amo nga kun mag donate ka sang dugo, before na daan sina may ara ina sang pag-check man sang imo sini nga kondisyon sang imong ikayong lawas kung qualified ka mag-donate sang dugo, no. So may libre ina nga health check-up dira, no, sa ato nya sining venue sa ISAT University Gymnasium. So isa ina sa mga ma-avail nyo man ang libre nga health check-up kay dira na malantaw kung kamusta ang kondisyon sa inyo sining lawas, no, basi dira nyo palang mabalaan nga may mga kinahanglan gali kamo nga ulik do na sa inyo sining ikayong lawas after sang inyo sining check-up dira sa ato nya sini nga dugong Bombo. 7 minutos ang nakaligad sa launa. Itsagta report ni Bombolin si Bade sa mga motorista naton nga nagatraverse dira sa may Ungka area, partikular dira sa may Ungka flyover sa nagaagi dira, no. Plano kuno diri nga by next week himuon na sining two-way traffic ang left side or bot silingon ang katunga sang Ungka flyover kung going ka dito sa Pavia area haling ka diri sa may Iloilo City, no, kundi ang sarang magamit lang dira karon ang duha ka inner lanes lang sang Ungka flyover ang sa may outer or inner left, no, duha ka inner left lane sang Ungka flyover sa aton sini nga mga kabombo, no. Ang outer lane niya way pa ginagamit or sirado. By next week kuno buksan ang bilog nga lane galing katunga lang gyapon sang Ungka flyover, bot silingon matabo sini diri kay two-way traffic man siya daw amo man gyapon duwa lang gyapon sini kalin ang buksan. Ang kinalain lang kay ang sa right side
sa aton sini nga mga kabombo ang totally sirado kay bangod ongoing dra ang rectification. So ang open lang amo ang ara sa left side, no, sang flyover, pero two-way traffic na siya. No, may ara sang pagkadto, may ara man sang pakari. I-check tabala ang report ni Bombo Lindsay Bade. Sa report, Bombo Lindsay, please go ahead. Nag-abiso, Bombo Doni, ang Department of Public Works and Highways, Region 6 sa publiko nga sa masunod nga semana ipatuman na, Bombo Doni, ang two-way traffic sa left side sang Ungka flyover kung padulong ikaw sa Pavia. So subong ang ginagamit lamang sa aton nga mga motorista ang duha ka inner lanes sang flyover nga tiamo nang open to traffic. So subong ang or sa next week wala pa man ginahatag abi ang tulid nga petsa sang Department of Public Works and Highways kung saan ugid pero ti sunod semana kuno Bombo Doni kay by October 24, 2025 amo na ning last day sang jet grouting sang bahin sang Ungka flyover. So antes ipatuman Bombo Doni ang ining two-way traffic sa left side, may ara anay sila nga pagahimuon nga ti pag sinapol upod man ang Iloilo City Traffic Management Unit mangin ang Pavia Traffic Management Office sa Monday i-check anay ina nila kati base bala Bombo Doni i-check ana nila ang sitwasyon ng flow sang traffic kati base bala gulpiada madugangan pagid ang pagpugok sa trapiko Bombo Doni dra sa may nasambit ya nga area kay balantaman sang una kun mga rush hour lang yan naga-traffic nagapugok ang trapiko subong ya bisan hindi na rush hour do kada inoras traffic gid ang ma-experiencehan sang aton ya nga mga pasahero kag aton nga mga motorista. So ang duha ka lane sa right side siraduhon ina sa bangod nga tisunod diri kay DPWH Region 6 Director Engineer Sunny Boy Oropel maumpisa ang rectification works for the right side naman kuno Bombo Doni. So may i-correct ina sila dra nga alignment sang right lane sang flyover kag in kaso nga makayo na Bombo Doni ibalik naman siya sa kung ano ang sa subong nga ano naton nga ginaagyan sa inner lanes. So, buot sa lingon, mga motorista naton pasulod sa Pavia kag pasulod abi sa Iloilo City, magalabay ina sila sa left side sang flyover. So, ginpahayag pa dari ni Engineer Oropel nga magluwa sa rectification works. Nag-request man nga daan sang permit ang Metro Pacific Iloilo Water nga mailis sila, makutkot sila Bombo Doni sa dalom sang Ungka flyover kay mailis sila sang pipeline nila. So, So sapak-sapak man sila iya Bombo Lindsay. Amo gani, ti ginhatagan diri sila sang ni Engineer Oropel sang 10 days para nga matapos nilang ilang ulobrahon kiti siyempre may ginaobra man ang DPWH dra nga daan Bombo Doni mo. So 10 days ang ginhatag sa ila para nga matapos ang ila dra yang trabaho sa pag-ilis sang pipeline. Sunod diri kay Oropel, amo na gani planohon anay nila, istoryahan ani nila kun san ogid kay by Monday i-check abi nila didto no ilang taon magapatigayon abi sila sang dry run antes nga i-finalize so possible mga gabi abi sang Lunes maka-practice abi dra sila sa paglabay sa mga salakyan sa left side lang gid Bombo Doni para nga ti makit-an ang flow sang traffic. Mabutang man ang Department of Public Works and Highways amo man ang Iloilo City Traffic Management Unit kag Pavia Traffic Management Office sang barrier sa center line sang left side dara abi sa Ungka flyover para nga ti guided ang aton dara nga mga motorista nga maglabay kag tinag-request man ang DPWH sa city government, Iloilo City Government kag sa Pavia LGU nga kung pwede dugangan bala ang traffic enforcers naton dra sa area sa Ungka terminal padulong sa may dito gid sa may Pavia kung saan may mga mall dito Bombo Doni para nga ti ang flow sa traffic man bala gilayon sa aton nga mga enforcers kay ti ginalantaw na dari nila kinalauman nila nga ti may ara gid sang heavy traffic nga matabo
Pero ang ginalantaw dari sang bahin sang DPWH nga magalawig pa niyang traffic scheme, tubtob nga magbukas sa full capacity ang Ongka flyover sa December 25, 2024. So ginpamangkot taman kun bala may ara sang lain abi sa oras kay tisubong balanta do window time na sila da Bombodoni sa Ongka flyover from 6 in the morning to 10 in the morning, tapos close naman, tapos mabukas siya alas 2 sa hapon, tubtob alas 9 sa gabi. So pahayag da rin ni Engineer Oropel, the same sa gyapon nga oras ang i-practice ang gamiton kun gabi saraduhon gid kagti between 10 to 2 p.m. amo na sarado man ang nasambit yang flyover. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni DPWH Region 6 Director Engineer Sunny Boy Oropel. After the jet grouting activity na gina-target naton matapos by October 24, we are planning to divert all the traffic sa outer lane on the left side of the Ongka flyover. So, vehicles coming from Pabia side, amo ng Ridwan, and vehicles coming from Iloilo side, going to Pabia, amo ng Yilo. So, we will be putting some barriers para na hindi ang vehicles coming from Iloilo mag-queue na siya nga daan para nga left open naton ang left side. Right side, ma-lift open ta ang right side para for those vehicles na hindi magsaka sa babaw kay makross siya or ma-left turn or right turn sa intersection, madiretso sa salalong. So matadlong di siya. And then we will also provide some barriers para for those vehicles na silo sa left lane sa Ongka flyover, makyo na sa nadaan, almost maybe if we can provide at least 200 meters para galinya na sa nadaan, so wala agaway linya. We will be providing some barriers on the abutment A, Iloilo side, and also barriers on the abutment B sa Pabia side. Because vehicles coming from Iloilo, pag tagbok niya sa in front of the GT Mall sa approach bay, mabalik siya sa existing right lane. Mabalik siya. So, amo na siya atong galiton. So, the whole, ang blue line na siya is the center line of the left lane sa Ongka flyover. And it will be utilized sa Iloilo side, at ang red arrows are being utilized from vehicles coming from Pabia side. Basically daw, amo lang din ang purpose. And then right after, makorek natin ang alignment sa right lane of the Ongka flyover, ibalik na siya natin ang liwat sa right lane para ma-rectify naman ang left lane. Using the same method para napakasaylo ang traffic. Ano na sabi? So this scheme, maybe ikuanan ko ni open kami sa suggestion, pero ubrahanin natin sa igairan talanganay before kita mag-finalize. No? So we are open on the timelines given by the two traffic bureaus para na practice natin. So ang pag-practice ini, maybe it will be done sa gabi, nakita talanganay, para makita natin ang direction ng flow ng traffic. Naaman na siya, So, providean ko na siya barriers niya. Ang coming from Pabia, hindi siya mag-cross ng babalik dayon. Kaya may terminal na rin. So, mataglong siya na para nga wala sa isang linyada. Although may white na sa corner na kuwaon na natin, kuwaon na. Para rekta-rekta. So on the other side naman, sa GT Mall, ano na siya, right after sa approach B, mabalik siya sa iya original nga traffic line na ano na siya.
So basically, the right lane, the two rightmost lane of the Ongka flyover, maklos na siya sa vehicular traffic. Ako ng from Iloilo, ang Ilo. Masaylo sa dapat magbalik. Overhand naman na siya barrier sa center line para guided siya niya ang traffic utilizing the ground zero sang aton approach matadlong siya na hindi siya mag-mix up sa lane na sa iluan sa Ilo na i-close na hindi man close kundi linyahan ta na para wala ka sang makuan kay ga-expect ka sang heavy traffic especially maybe sa last week ng November damo na rin sila yan because of the Christmas rush but hopefully mabaligan ta sa pag-ikindi sa atong tumuloyo nga arada pag sa mga commuters so far amo na ang atong objective sa subong adlaw para at least makita namin yung daan we are asking the cooperation and understanding especially coming from our media friends no na liyog lang kami pabalo sa tao we are now planning the next activity that we will be introduced sa Ongka flyover. Nabagian Bombodoni si Engineer Sunny Boy Oropel. Subong pa lang Bobolin si daw nagahiram na tay ko. Ginahalawhaw na ako sa akon nga ginapananaw nga mangin sistema sinadra sa traffic. Kay sigurado ma-traffic gid ni. Amo gani. Ga traffic gani nga diretsoan na ipang dalagan sang salakyan subong ang inang right side sang Ongka flyover or left side no amo ning open kung going to Pavia. Subong ang left side nga ina sang Ongka flyover going dito sa may Pavia ang dedicated ya ina sang mga salakyan nga halin sa Pavia area pasulod sa Iloilo City. Yes. Diretso na no. So pag saka to nila sa may approach sa punta sa may Pavia nga side, diretso na sila. Naog sila da sa may Iloilo City nga side sa may Ongka haro na sining area, diretso na. Yes. Ang going to Pavia ang dedicated yang lane sini sa ila syempre ti amo na yang sa piyak naman. Ang right sa kun pagadto kato ti ara sa right but kun halin ka sa Pavia ara na sa imo sining left. So mo ni kun halin ka sa Iloilo City diretso ka na sa right. Pasaka ka sa flyover. Or kun option mo man hindi kaya magsaka sa flyover ti kadto ka sa rightmost pagid agi kada sa may service road niya sa Dalom oo. Pero ang matabo dira next week i-close inang right side from Iloilo City going to Pavia. So ang salakyan kung magi ka sa Ongka flyover ma-left turn ka gid. Ma-left, yes, oo. Ma-left turn ka ti hindi ka madain sigida nga pag left turn mo ga borhot sa lakyan mo mabahar ka gina. And then ti makuan ka pa maliko ka pa left turn para nga makasaka ka sa flyover and diretso ka ti while ga bahar ka da ang mga salakyan da sa likod mo ga bahar man na. Kag ang mga salakyan nga halin dito sa may Pavia area kuanang isa lang ka lane ang ila sining agyan magpanaog sila no? Oo, isa lang ka lane? Oo, isa lang gid Bombodoni. Ang problema da kun magpugok to sa may Ongka terminal nga halin bala sa Pavia kay ti
sini nga daan gauntat gani ang salakyan sa babaw flyover mo. Nga diretso Tungod sa anay tao. ang salakyan? Oo. Ti how much more kun mahatag ka ba sang allowance nga magbahar ang salakyan kay ma-left turn pa mo kung magsaka sa flyover? Amo gani. Hindi man na pwede nga tanan ma-right turn na lang to sa outermost kay sa may kilid magi. Ati kuan gid. Good luck. Good luck. Oo, amo gani. Pero tiyan mo na, palinton talang sa aton yung mga motorista. Pero why pa di kahatag ang DPWH kung saan ogid, Bombodoni, sa ang petsa, basta ambal nila sunod semana. So i-follow up ta na sa Monday kay ma-meeting pa sila sang LGU, sang Iloilo City, ang aton daring nga traffic and also dito man sa may Banwa sang Pavia kung ano ang Mayo kag kung san ogid pati gayon or implementar ang ining two-way traffic sa left side sang Ongka flyover. Oo. So i-implement nila ini nga i-close ang right lane going to Pavia, i-open lang anay ang left lane kay bangod sa ongoing rectification ang jet grouting nila. Yes, ma-start na sila sang rectification. Oo. Bombodoni. Sa Deraman, sa may right side man na yun. Yes, oo. So kung magsaylo sila sa left side, kung dito naman sila matrabaho, ti ang left side naman ang masarado, ang right side naman ang mabukas. Yes. Bao, sus. Nga, sano pa ihana? December 25 kuno ang gift nila sa mga pumuloyo. Ina kun wala sa mga major challenges. December 25. May dadumduman ko sini Bombo Angel sang December nimo. Ano sino gani to Bombo Brennan? Ambot kon makuan mo bumalinsi. Basta kasi manwa ta to sa Ilonggo ginto mo. Ilonggo ginto nga adto ya bilib kita sining kasi manwa ta nga Ilonggo kay hindi gid siya gusto nga nagapinitin siya, nagaantos ang kapariyo niya nga Ilonggo. Kay man Ilonggo man sa gani. No? Amo na nga gusto niya na yasad to nga by December, by Christmas, kung ano to nga tuig mabuksan ang Ongka flyover. No? Nahidlaw gani ko sang kasimanwa tani nga Ilonggo, Bombo Angel mo. Basi nahidlaw man ang aton sini nga mga kabumbo sa iya sini nga tingog. Ari bala, ang kasimanwa ta nga Ilonggo si Mr. Alvin Patrick Tan. Natabo ini kami, nag-commit na kami sa ila na willing kami mabulik dayon na buligan na mo ni una gasto para kaya mo nagas is for the Ilonggo bala di Ilonggo man tamo hindi mo ta gusto aton kapwa Ilonggo mapinitin siya bala di why man isang gusto sa may nagtabo subong so ang makumit lang namon sa part ng contractor is ubrahon gini namon kasi example once nagambal to last time ang DPWH na-approve na nila ang shoring design. Kung makita nyo once na-approve nila, i-implement man namon na yun sa site. And extend kami sa oras namon para sa pag-ubra, para matapos namon na yun man. Tapos ang shoring design DPWH is temporary pa lang na siya. So subong kabulig man kami follow-up dito sa consultant kung ano na to ang permanente nga amo na hambal ni ARDL na nagabulig sa aton permanent follow-up dito sa Manila nga ang jet grouting ang isa sa mga gina-consider. Ti ang fellow Ilonggo tani ang inyong statement niya way back pa ni sang 2022. Oo, 2 years na. October 7, 2022 tinagsukat na. Duha ka tuig Bombo Angel nga concerned ining kasimanwa ta nga Ilonggo. Filo Ilonggo hindi sa gusto mag pinitensang isig kay Ilonggo niya kay man Ilonggo gid sa mo. Amo gani Bombodoni ti subong 2020 December naman ko no 25 2024. Ti 2022 hindi sa gusto magpinitensya mga isig kay Ilonggo niya. Kay Ilonggo gid sa mo. Ti why man December 2022, pinitinsya man, naligaran 2023, bilog nga tuig 2023, pinitinsya man yapon, hasta subong. Sukat na duwa ka tuig ng statement sang kasimanwa ta nga Ilonggo, pinitinsya yapon. Manog pinitinsya naman liwat. Amo gani. Why katapusan nga pinitinsya ni Bumulinsi? Correct gid. Kag ti ang nagdaog pa ni daan sa contract ni for phase 2 sa rectification IBC man nga daan Bombodoni mo.
sila man yapon ang mga jet grouting. Tiya mo ni, insakto ning hambal sang kasi manwata nga si Mr. Alvin Patrick Tan sang 2022 nga approve na sang DPWH nga jet grouting. Ti ilagin man matuod subong. Silang nagawag sa kontrata? International Builders Corporation. Oo. Ano gani? IBC. May kilala ta ni Santo Bumulinsi nga lipat sa mo. Nalipatan niya na ng IBC na kiti isusakado gayon bala Bumulinsi. Oo, hindi ko hindi ko di ma-retrieve di sa malamaan ko di ang atong kilala ta nga sa edad na gid man siguro Bumulinsi nagamalipato na. Hindi sa kadumdum sang ano gaya dang kwan, ano gaya dang project din ganin ada. Ungka. Ungka flyover. Oo. Ano bansagan nga UFO? Daw malapnan man ta sang kilala ta nga malipato na. Galing kay sila manabi most qualified man sila kuno kay Engineer Oropel Bombodoni kun lang tawon mo sa mga nagbid pagid no for the rectification. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Lindsay Bade. Isa lang ang gusto nga mensahe sang Department of Public Works and Highways sa mga motorista naton nga nagatraverse dra along sa Ungka flyover sining area, no? Brace for another sacrifice, no? Sakripisyo. Dugangin yung inyo sining sakripisyo pagin, no? May sugpon pa da ang inyo sining kalat sa inyo sining pasensya. Sugpon no? Kay ti daw ay katapusan ang pinitensya dra sa mayriya sang Ungka flyover. Ang hindi naton diri karon mahangpan paano yang ginpadaog pagyapon liwat sang Department of Public Works and Highways. Nga ginpaintra pagyapon nila sa kontrata sa bidding para sa rectification sang Ungka flyover. Phase 2 na ini ang International Builders Corporation. No? Galing saysayan ta naman kamo siniliwat sang kung ano ang mga nagapulunsot nga mga proyekto sa IBC nga hindi nila maarapalan. Iban hindi nila mahuman-human. Long overdue, no? Adding insult to injury, may samad na binanyusan pagid sang asin sang taga DPWH, no? Sa tanan nga mga yawa nga pwede nga tagaan sang kontrata sang DPWH nga man ang International Builders Corporation Japon. Kagang IBC man niya, tiway man sang delikadesa. No? Why gid sang delikadesa? Nga masiling abi baw na huyan na tada, na kompromiso na tada sang ginhapan tanang Ungka flyover nga project. Ang budget sadto ara lang sa 680 million pesos. Subong gadalaga na 1 bilyon ka pesos ni tapos may nawong pakita ngay atubang sa aton nga mga fellow Ilonggos. Intrahan ta pagid ang kontrata. No? Daw insultohon ta pagid ang aton sini nga mga fellow Ilonggos. Nga gin papinitin siya na naton sila. No? Gin palpak ta na ni ang Ungka flyover tapos pugaan ta naman sang taxpayers money ang mga taxpayers nga mga Ilonggo para sa rectification sang baldog nga trabaho tada kita man gyapon dayon mga kontrata, no? Why sang hirab kag why sang huya, no? Kag why nagidya sang respeto siguro sa mga Ilonggo ang DPWH kag ang IBC. Amo na ginaya ka nubo sigurong panulok nila sa mga Ilonggo, mga idiots na gid, no? Nga ang mga Ilonggo
ginhalita na nila sa ila sini nga trabaho sa ungka flyover, insultohon pagid nila. No? Kay ti insulto ini nga dako sa kinaalam sa mga Ilonggo nga nakaintindi kung ano ang natabo dira sa ungka flyover sa kontrata ni IBC kag ni Department of Public Works and Highways. No? Nakaintindi ng Ilonggo kung paano inadragin baldog ni DPWH kag ni IBC. Ini nga proyekto nga ini. Tapos ihatag pagid sa ila ang masulod nga kontrata dira man gyapon sa ungka flyover nga ginbaldog na nila una pa. Ti anong hambal sadto sa aton nga Filo Ilonggo Bombo Brenan, no? Balikan tabala pamatian tabala liwat kung ano ang hambal sa aton sini nga Filo Ilonggo nga taga IBC way back sang October 2022. Nga natabo ini kami nag-commit na kami sa ila na willing kami mabulig dayon na buligan na mo ni una gasto para kaya mo the gas is for the Ilonggo bala di Ilonggo man tamo hindi mo ta gusto aton kapwa buligan kuno gasto tiyang pamangkot naton sa International Builders Corporation, no? Pakitain nyo abi ang inyo nga mga Filo Ilonggos nga hindi nyo gusto nga magpilitin sa kay man Ilonggo man kamo mo. Pakitain nyo abi di ang inyo sini nga nabulig di nga magastuan, pilang inyo nga nabulig sa paggasto, no? Kay laban-laban kung may aragin man kamo sang nabulig ha. Kung may nabulig man kamo sa paggasto dira, no? Sa hilot sang baldog nga proyekto, no? Sigurado subong kay nakakuha naman kabuda sang kontrata, bawi nyo man gyapon gasto nyo guro, no? Pamatian ta palaliwat, hindi ko ya maributay bumbubrinan. Sa aton sini nga Filo Ilonggo, no, makan mo nga 2 ka tuig kag isa naman kita makamit sa aton sini nga Filo Ilonggo, no? Pamatian ta mga matamis nga mga tinaga sa aton sini nga Filo Ilonggo nga hindi gusto nga ang mga Ilonggo nga nagapilitin siya kay Ilonggo man sa mo. Kami nag-commit na kami sa ila na willing kami mabulig dayon na buligan na mo ni una gasto para kaya mo the gas is for the Ilonggo bala di Ilonggo man tamo. Hindi mo ta gusto aton kapwa Ilonggo mapinitin siya bala. Di why man isang gusto sa minat. Oh. Anong hambal sang Filo Ilonggo ta nga hindi gusto sa nga magpinitin siya ang mga Ilonggo kay man Ilonggo man sa mo. No, anong hambal niya? Buligan, nag-commit na sila kuno nga buligan namon ini gasto. Buligan ni International Builders Corporation gasto ang nabaldog nga ungka flyover ti, no? Filo Ilonggo, pakita bidi sang resibo, no? Pakita bidi sang resibo sang inyo sini nga commitment. Kung gintuman nyo ginman ang inyo sini nga commitment nga magbulig ka mo dira gasto sa nabaldog nga trabaho sa ungka flyover project, diin ang inyo nga nagasto? Pila ang inyo nga gingasto? Sa ano ninyo inaging gasto? No? Sa diin nga spito ninyo inaging gasto? Abi pakita abi sang resibo di kung may aragin man kamo kung gintuman nyo ginman ang inyo siya commitment sa inyong mga Filo Ilonggos IBC, no? Kay base bala kag granting abi may ginbulig gidman kamo dra sa gin gasto nyo, bawi nyo man gyapon subong inyo nga gasto kay nga daog man gyapon kamo sa kontrata, no? Ti ako ya hindi ko ya makabatas nga amos na nagid lamang sini kanubo ang ilaya sini nga panulok sa mga Ilonggo, no? Nga ginhalita na nila insultohon pagid nila subong. Tiambot sa inyo dra sa aton sini nga mga kabumbo, sa mga listeners and viewers naton subong, no? Ayos lang sa inyo, kumbinsido man kamo sini nga amo na gid lamang ya sini ang pag-insulto
ni IBC kag ni DPWH sa mga Ilonggo, no? So ang syudad sang Iloilo ginakilala hindi lamang nationwide, worldwide. Ang kinaadman, ang talento, ang abilidad sa mga Ilonggo ginakilala hindi lamang nationwide kundi worldwide. No? Tapos amo ya sinika nubo ang panulok ni DPWH kag ni IBC sa mga Ilonggo nga matubsan niya gyapon nila sini nga insultohon sa amo sini nga pagi. No? Ginbaldog nila una ang trabaho kay tuhaw ang ebidensya sa ila sini nga pagpangbaldog, ipa-repair, gastuhan gyapon sa mga pumuluyo sang taxpayers money, tapos ang ma-repair man gyapon sila-sila man lang. No? Daw hindi ini malayo sa example abi Bombo Bren nga nagpatindog kabi sang balay. No? Patindog ka sang balay, tinag-hire ka sang kontraktor, nag-hire ka sang architect. No? Nagkonsabo abi si architect kag ang foreman nga amo niya baldog nga plano ni, tapos ang pagpatindog nyo baldogan nyo man para nga kung mahuman maguba ang balay. No? Hindi mapuslan sang tagiya. No? Hindi mapuslan kiti blessing kamo subong sang balay pagkaaga rusdak. No? Tapos kung sa imo abi kontratahon ng pagyapon ang architect, kontratahon ng pagyapon to ang mga construction workers nga patindog sang baldog nga balay sa imo. Willing ka pagyapon nga magbayad sina para sa ila. No? Ti kun ikaw hindi gusto sa ngamo sinang sistema, no, ginbaldog ka na, ginabusuhan nila ang trust and confidence mo nga ginhatag sa ila. That's why nga patrabaho mo ina sila, bayaran mo sila para nga trabaho nila ina, tapos ginbaldog ka nila, and then nabalaan mo nga ginbaldog ka nila, no? Kontratahon mo gyapon sila. Ti amo ning ginhimo karon sa Department of Public Works and Highways, no? Kag sang International Builders Corporation. Ang pag-usmod sang Ungka Flyover bangod sa kapalpakan ni DPWH and ni Ungka Flyover or ni International Builders Corporation. No? Bunga sang ila sining perfect partnership ang kapalpakan sa Ungka Flyover nga nag-usmod ini. Ti kinahanglan nga i-repair para mapuslan. Ngita ta sang manog repair IBC gyapon na. 42 minutos na nagaligad sa launa. Maga-check anay kita karon sang update sa aton sini nga mga kabombo sa trabaho dito sa may bahin sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa ginahimo sini nga maintenance activities kay bangod sa kinanglanon sini nga maintenance activities sang Flow Water, kinanglan ini nga mag-shutdown temporarily sang iya sini nga operation. Ti bangod sa temporary shutdown sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated being isa sa mga main nga bulk water supplier sang Metro Pacific Iloilo Water, ti kulang karon ang supply sang Metro Pacific nga gina-distribute. Ti damo sa mga nagabantay, nagahulat kung saan o mag-resuman ang normal operation sang Flow Water kay ti
hindi masaligan karon ng Metro Pacific Iloilo Water kung maghambal sila nga ma-rotational water supply schedule sila. No, schedule sila dira sa adlaw, sang inoras, sa kundiin nga mga barangay, di nga mga distrito magatubod ang tubig. No? Ti ayawan kabantay ang aton sini nga mga konsumidor sa promisa ni Metro Pacific Iloilo Water nga muna nga oras patubdan nila, no? Nag-deploy kuno sila sang additional nga mga unit sa mga water tankers kay ma-deliver sang tubig. Why man kuno nagatupa? Why man nagaabot? Kung may nagaabot gid man, ti husto lang yang nga isa ka balde ang masalod sang mga nagabantay sila nga mga konsumidor sa aton sini nga mga kabaranggayan. No? Inabisan pa nga magluwas iya sa flow water, may araman sang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation. No? Bunga man nagyapon sang joint venture ni Metro Pacific Iloilo Water kag Metro Iloilo Water District nga mag tukod man sila sang sining bulk water supplier nga ilaman gyapon. Magluwas na ti may other sources pagid kuno sa Metro Pacific Iloilo Water sang additional nga water supply amo ni ang mga bubon-bubon. No, ga-extract sila sang tubig halin sa deep well bisan nga ini gina discourage na kuntani. No? Ang over extraction sang mga tubig halin sa aton sining underground sang groundwater. No? Kay ti dapat ang i-utilize siya, i-maximize ang paggamit ang ara sa surface water, sa mga suba, sa mga dam, no? Pero ti ang niyagyapo ng opisyon ng Metro Pacific Iloilo Water, no? Kung ongoing ang operation ni Flow Water, kag adlaw-adlaw ini nga naga-deliver sang kun ano ang commitment sini nga supply sang tubig sa kay Metro Pacific Iloilo Water, ti damo gyapon sang palusod si Metro Pacific kun nga ang hindi sila maka-deliver sang bastante sini nga supply sang tubig, no? May ara nga may emergency repair kuno sila sa ila sini nga mga tubo nga nagalik. No, rasonan pagid nila nga si Ungka flyover abida, si IBC abida nilosbot nya ngamon sini nga tubo da sa may Ungka sa ilang trabaho. Ti mo na nga apektado ang delivery sang tubig, apektado amon sini nga pag-supply sang tubig, no, kadamo lang. Sa aton sini nga mga kabombo. No? That's why nga we wonder kung indeed ang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation naga-deliver gid man sa kay Metro Pacific Iloilo Water sang gina-require sa iya nga i-deliver para mag-boost sang supply ni Metro Pacific in addition sa kung ano ang gina-supply ni Flow Water Resources. Kay ti daw nagaduda na kita karon nga kun waya tubig si Flow Water, waya tubig si Metro Pacific. No? Kay basi pahangin lang ya balang ubra ni Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation. Anyway, sa aton sining linya man kaupo naton na diri sa aton sining pagpangalagad ang plant manager sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated, si Miss Josephine Ilagison. Mama Josephine, good afternoon. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni. Good afternoon, Bombo Doni. Good afternoon sa tigpalamati sang Bombo Radio sa mga tao sa syudad sa Iloilo.
Yes, Ma'am Josephine, anong atondra nga latest nga update sa maintenance activities sa bahin sang flow water? Sa subong Bombodon, nagapatigayon katasang blue off kay siyempre gina-secure ginaton niya ang i-deliver naton niya tubig sa tao safe bla. So ang nag-stock nga mga tubig sa tubo gina naton subong gina blow off. Sa kay hindi pa ta compliant sa sa parameters nga sa standard na parameters ng Metro Iloilo I rather sang Metro Pacific. So after sini ma'am sang blow off kumbaga daw ginahugasan ay ini ang mga pipelines na tondra since malawig man nga mang inadlaw nga way ina maagyan sang tubig kay nag-shutdown anay kita. After sini Ma'am Josephine, ano ang masunod dayon? Kung i-allow na kita ni Metro Pacific nga kay ang standard naton nga chlorine, residual chlorine is 0.3 to 1.5. So ginahayo na siya naton nga biskan sa 0.7 makakonect kita kay actually safe ginakatama. Kay ang minimum nga range is only 0.3 ppm or parts per million. So karon subong sa Hanipaan kami naga-blow off kay since nga alin sa planta pakadto sa Hanipaan medyo pag-start naton bala ang una-una to nga okay nga tubig isang pundo to siya. So ang pagano kay tungod niya nag-iilis sa tasang filter naton so ang turbidity hindi na naton masweto bala mag-fluctuate na siya may mataas may manubo. So pinapatigayon naton ang blow off sa Hanipaan and then kung mag-okay na sa Hanipaan makadto na sa Liganes nga blow off kay kung hindi man to gyapon compliance i-blow off pagid. Actually undergo kita sa bungsang blow off simultaneous sa Liganes nga sa Liganes metering house lapit dason sa Hanipaan Bridge. Subong hindi pagid kay taas ang nag-okay naman ang aton nga residual chlorine pero nagtaas naman ang turbidity. So sa na siya sa nagpundo sa nag-stock ng mga tubig pa. So kung blow off na ni tanan na nag-stock sini nga mga tubig, we expect nga kuha na ini daw okay na ini siya Ma'am Josephine. Sir. So pero ang as far as ang mga maintenance to sa nagligad sa planta kuha na to ya kompleto na kaga nagaandar na ni kumbaga subong ang planta dra sa may sa flow water. Sir. Okay na yang sa planta pati na ang aton nga mga pipelines pero amo lang na ang sa quality na sang tubig kita naga-problema subong pero ginatingwaan gid naton nga sa lalo nga madali nga panahon makakonect kita. Kag maka-comply sa ilang standard. So amo gyapon at least within this day Ma'am Josephine hopefully makapasulod na kita sang water supply sa linya ni Metro Pacific. Yes Ma'am Bodoni, within this day tingwaan din naman niya makabalik ta. Okay, sige. So may ara sang palabot lang abiso basi may abiso or any message from Flow Water sa mga water consumers diri karon sa may syudad sang Iloilo Ma'am Josephine? Sa umpisa nga maka-connect kita so nang sang mga tawo nga boil ila mga tubig kay since kita nga malagas naton ang standard may mga tendency nga nagapataas kita sa naton nga chlorine so manaing before nila yan nun i-imnon or gamiton sa mga linuto nila i-boil lang anay or ipatiner lang anay sa pila ka oras. Okay. Sige. Again, Ma'am Josephine, karon basi makapagigangot liwat kami sa imo kay magahatag naman kita sa additional sining update sa aton nga mga water consumers diri sa may syudad sang Iloilo. Thank you gid sa imo ma'am kag mayong hapon. Masalamat din dondon kag sa pumuloy sang syudad sang Iloilo mayong hapon. Okay, si Miss Josephine Ilagison ang plant manager sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated diri sa aton sining pangalagan. Stay tuned lang sa mga kabombo kay from time to time mag-check kita sang update dito sa area ya karon sang Flow Water party sa resumption sini karon sang
supply liwat sang tubig sa Metro Pacific Iloilo Water. 7 minutos antes ang las 2, i-check naton ang report ni Bombo Marisol Biñas bago makahalangusbo maning natabo dito sa may probinsya sang Antique. May mag-asawa nga sakay man ni sa ilan sining pribado nga salakyan. Ang bana diri ginapahayag si man pa ni ang asawa isa ka nurse, no? So ambot kun anong natabo nga ilaya sining nga salakyan, nahulog kuno sa suba. Unfortunately ang bana ginbawian gid sang kabuhi. Ang asawa ang critical man kunong kondisyon karon sa ospital. Check nato na ang linya karon ni Bombo Marisol Biñas diri sa aton sini nga pangalagad sa mga detalye. Bombo Sol, please go ahead. Bombo Donnie, patay ang isa diri ka seafarer. Samtang padayon naman iya nga ginabulong ang nurse sini nga asawa sang mahulog ining ila ginasakyan nga no, sa Suba boundary ini sang Barangay Masayo kag Barangay Arobo diri sa may banwa sang Tobias Fournier Antique. Ang gindulaan sang kabuhi amo si Sheridan Sansaet, 40 ang pangidaron o 40 anyos ang pangidaron, samtang ang asawa sini isa ka nurse, no, amo si Mrs. Cookie Sansaet. Puros ini sila mga residente man diri sa may Barangay Villaflor, Tobias Fournier Antique. Sang natigayon naton nga ma-interview si Police Staff Sergeant Anthony Pilingon, ang investigador sang Tobias Fournier Municipal Police Station. Suno sa iya nga halin ini sa isa ka event ining mag-asawa, halin sa banwasang San Jose Antique kag papuli na kontani sa ilang barangay. Suno diri sa investigador nga base diri sa mga nakakita man kag ginapatihan nga ining driver o kun ining si Mr. Sheridan ang napiyungan samtang naga-drive sang iya nga salakyan kag ginapatihan nga posible nakainom ini kay halin gani ini sa isa ka pagtipon-tipon kag sang time nga nakaagi sila diri sa may Barangay Masayo kag Arobo or Barangay Arobo bag-o mag-approach abi sa Taytay. Gulpi lang nagbunggo ining ila ginasakyan kag nahulog sa nasambit nga Taytay kag nagdiretso gid sa Suba, no, nga ang sitwasyon sini nagupi gid gani ang ila sini nga ginasakyan ilabi na sa pangunang nga bahin sang nasambit nga salakyan kag didto actually natigayon pa iya nga makaluwas nakagwa gilayon ining nurse nga iya asawa apang ining seafarer ang nabilin didto sa sulod sang salakyan kag mangod sa ginaaligar nga taob sang tion nga nahulog ining ila salakyan posible na na ang isa sa mga ginapanglantaw didto nga matam-an gid ini nga sang tubig o kun apadayon pa ina nga ginaimbestigaran kun ano gid man ang posible nga nagguha abi sang kabuhi ni Mr. Sansaet bangod man sa mga pila diri ka mga sitwasyon kag ilabi pa gid sa patal sini nga pilas nga naago man sa impact nga natabo sa disgrasya. Sa dugang bala nga pahayag ipabati ta ngato nang interview kay Police Staff Sergeant Anthony Pilingon. Sa amon pang imbestigar, ma'am, halin sila sa San Jose. Samtang gabiyahe sila daw allegedly na tulugan guro ang driver kag naglapaw siya na wala niya na makontrol ang nabila, naglapaw siya sa pag-abot dito sa sa Barangay Robo, naglapaw siya sa dalan. Natabuan lang nakadiretso sa Suba nga may tubig. Bali tapos nagkaya ang ila sa lakyan. Okay, nagkaya gid ko di asawa yato, sir. Bali ni sir ang lumpatan nila, sir, do bangin anay bago ang Suba or ano ka dalom ni sir kadalom? Do mga hindi ko lang ma-estimate exactly, ma'am. Pero amo to, sir, pero may barikada pa, sir. Oo, nabungguan niya pang barikada. Okay. Sang antis mag-approach sa tulay, may barikada bla nang steel na. Kamusta, sir, ang dalan, sir? Kamusta ang area? Madulom? Or kamusta na da, sir, ang sitwasyon kay area, sir? Actually, ang area, simple sa gabi, madulom din man. Pero may mga street light man. Pero ang lang garing, ang gina-alleged sila cause gid sa accident is natulugan ang driver. Diin halin gani sila, sir? Kag diin pa kadto? Sa San Jose, tapos pauli na sila sa Barangay Villaflor. Okay. Tapos, sir, kamusta sila, sir? Ang ma'am, ang driver,
gintingwaan pa nga ma-revive, nadala pa sa ospital pero gindeclare siya nga napatay mga alas 12:50 sa aga. Tapos ang asawa ya nakaluwas kay nakagwa. Nakamanage siya magwa sa salakyan. Okay. Sino nagbulig sa ila, sir? Paano sila nakita? Bali ang asawa ya nakagwa sa salakyan, so nakapangayo sa bulig. Yung naging buligan na sila sa mga tao dito, mga malapit. Ang problema lang garing kay ang wala nila sa dalom abi ang tubig, wala nila may ngagaw nga mapabaliskat ug ma-extract ang driver. Ano na, sir, suba lang or connected na siya sa baybay? Suba na siya man pero connected sa baybay, malapit ng baybay, may 100 meters. More or less. Saan tayo to, sir? Ano to? Pataob or pahunas? Pataob ito, ma'am. Ang according sa punong barangay, ma'am, pataob ito nga oras. So do na lubong panay sila sa tubig, sir, sa pagito ka mga factor. Pero paano, sir, kaluwas ang asawa, yes, sir? Nakagwa siya, ma'am. Nakamanage siya gapungko sa likod ang asawa mo. Okay. Wala siya sa front seat? Wala. Ano to, sir? Adin sila halin, sir, man may event or kapoy lang itong bana or posible nakainom, sir? Or anong mga circumstances, sir? May mechanical error? Okay, Bombo Sol. Bombo Doni, nabatian diri ang kabahin sang ato nangin interview sa investigador sang Tobias Fournier Municipal Police Station nga si Police Staff Sergeant Anthony Pilingon. Ang asawa ni di na mga injuries niya sang baye? Bali may mga pila ini ka mga pilas, Bombo Doni, sa nagkalain-lain nga parte sang iyang alawas pero wala matumod kundi in kitong specific abi nga dumay seryoso nga pilas pero sa subong hindi pa nila maistorya ining si Mrs. Cookie bangod man sa do kaangay nga ara sa state of shock ini Bombo Doni kag sa bahin man sang iya sini nga pilas or mga naagom sini ginapapahuway pa ini siya sang attending physician. Sige. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Marisol Viñas. I-check naman ang report ni Bombo Pauline Piliora. Bawa another nga diskusya man ini. Sa aton sini nga mga kabombo, amo na nga sa mga kabombo naton nga nagamaneho sang salakyan, four-wheeled vehicle man na o kon mga motorsiklo, no? Bawo kung nakainom, kung mahimo pa lang, hindi kin magtandog na sang manibela. Kay ang natabo man diri sa syudad sang Iloilo, check tani sa report ni Bombo Pauline Piliora, motorsiklo naman niya ini. Patay gining driver kay bumunggo sunod diri sa isa ka armored van. Dira na sa may boundary lang sang Tabukan, Mandurriao kag distrito sang Molo. Based sa initial nga informasyon daw araman sa impluwensya sa makaulubog elimno ng ining driver sang motor. Check ta sa report. Bombo Pauline, please go ahead. Bombo Donnie, dead on arrival ang driver sang motorsiklo matapos makabunggo sa armored van sa boundary sang Tabukan, Kagamolo, particularmente dira sa may New Carpenters Bridge, Bombo Donnie, kagin kilala ining driver sang motorsiklo nga si alias Janjan, 28 anyos ang edad, kag si ang iyang back rider amo ining si alias Toto, 31 anyos ang edad, samtang ang driver sang armored van naman si alias Bongbong, 35 anyos ang edad, kag may mga kaupdanan pa ini siya nga security guard sa nasambit nga sa lasyan kag sa aton nga pakigangutan diri si Patrolman Rolly Lapido ang traffic investigator sa Traffic Enforcement Unit sa distrito sang Mandurriao. Iya diri na pahayag nga halin sa distrito sang Mandurriao sa isa dira ka establishment ang armored van kag padulong kun tani sa porsyon sang Molo, samtang ang motorsiklo naman halin sa distrito sang Molo padulong sa Airport Mandurriao sang nag-overshoot ang motorsiklo at base dito no sa panaysayon man nga medyo madasig ining ila nga pagpadalagan kag ginbungguan ang pataklad nga armored van
sang ining nasambit man nga motorsiklo kag nagapataklad ini sila Bombodoni ining armored van kag nahibaluan man nga halin ini sila sa ilang barracks Bombodoni kag ginaligar nga nag-inom-inom kag dito na mention man nga nakakita nga madasig. Ang mga nakamotor ni Bombo Pauline ang halin sa barracks nga nakainom-inom. Kaya sunod dito Bombodoni ini mga construction worker ini sila kag nag-inom-inom Construction workers ang driver kag ang backrider niya sining motor. Yes, Bombodoni mag-upda na ini sila sa obra kag dito madasig ang ila pagpadalagan. Lunsay may mga helmet man ini sila mga kabombo Bombodoni apang do nawasak gid ini pati ang motorsiklo nila bali gid atubangan. Honda Team X paning motor galing nila Bombo Pauline ti kon makaboylo ni gasorip ni kag mamagaan pa nga klase ka motor nga daan ti kun magamo na nga daw nagapadulhog sila. Tapos dasig ila nga dalagan ti way gid goro maswito amo to nga lumapaw ya sila sa ila sining linya timing gid head on collision sila to sang armored van ti kun gapataklad ang armored van may boylo man ni Bombo Pauline mo. So lunsay porsado ning dalagan sang duwa ti imagine sang impact sang pagkabunggo dawasaki ding panguna sang motor. Yes, Bombodoni kag makita man dito sa area sa ang mga debris no nga lunsay dito lang man sa area lang gid ya sang insakto mo nga linya sang armored van kaya dito nagalapaw sa na-mention naglapaw ini sa ilang linya bangod man sa dasig ang ila pagpadalagan kag dead on arrival ini no ang driver samtang critical naman ini ang kondisyon ng iyang backrider kag padayon pa man na ginahibalo aning ginalabot ang pamilya kag ginasang by the way ang mga biktima ni nakasakay sa motor mga taga-diin sila Bombo Pau? Ang na-mention dito Bombodoni ining driver sa probinsya sang Guimaras ang sa backrider padayon pag ginahibalo man sang katapos ng traffic enforcement unit. So suway pa nila ma-locate ang pamilya? Kagina no sa pakigangutan man naton apang ari ini gindala sa may Western Visayas Medical Center ining driver sang akon ang backrider sang motorsiklo Bombodoni kaga ito ara pa sa kustodiya man sang Iloilo City Police Station 5 ining driver man sang armored van Bombodoni. Sige. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Pauline Piliora sa gindulong sining nga report. Kon lantawon naton diri nga kung nag-overshoot ya ang motorsiklo, lumapaw sila sa ila sining linya kag didto sumulod ya sa linya man sang armored van kag ara man lang ya sa ila sining ara man lang iya sa insakto sining lane no ang armored van ara siya sa iya sining right of way ti daw ay kagid sang basulon sini sa driver sang armored van kay ang kumbaga nag-initiate iya sang disgrasya ang ining motor no but amulanay kay makahalang usbo kay ang driver sa motor bangod sa impact, DOA gid or dead on arrival sa ospital. Ang backrider niya ginapahayag nga critical man sa aton sini nga mga kabombo. 6 minutos sa nakaligad sa takna nga last 2 sa hapon. Iban sini karon nga mga balita bantayan sa iban pa nga mga news and public affairs programs sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod na diri ang kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Donnie Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 13 to 19, 2024. The Rock Station Band is overflowing with excitement na good maghatag sa inyo sa one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa October 19, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924.
Si Dilarama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni Dilarama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang Dilarama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized,
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Mayong hapon gid sa internet mga kabombo. This is Tita Regine on a Saturday and Parpar is in the house. Si Parpar ang ating winner is here. Kaya mag-istorya kita sa iya live. Baka gwapo nga bata. Anyway, welcome diri sa kahapon lamang program mga kabombo. It's the 19th of October 2024. Sa gihapon, kaupo ninyo si Tita Regine. Check naton ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, exactly 67 days to go before Christmas. Excited na ba kayo? Ang mga pambili ng regalo, kumusta naman ang mga savings natin dyan? Anyway, today, we're going to interview ang ating winner si Parpar sa 2nd District. Kag natuhoy ini sa iya nga naunsyaming first love. Ano gani, no? Doon di mo mapatihan, kagwapo mo klase sang bata, nga naunsyami ang first love. Anyway, manong pastor, pero wala na tigayon. Ibaloon natin fully ang iyang istorya sa diligid lamang madugay. For the meantime, make yourselves comfortable as I welcome you all diri sa kahapon lamang program. And if you have time, pwede gid, no? Samtang nagapamati, pwede nga makasulat sa inyong mga inagihan man sa kabuhi and share diri sa KLP. So write your stories and you send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or the easiest way para nga mabato naton diri ang inyong mga istorya is pinaagi sa pag-email sang inyong mga istorya. I-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. I hope you're all having a great time. Is it a lazy Saturday? Yes, siguro sa mga wala sang work today, but for those still working, sige relax sige hapon and enjoy. Here's our song para sa inyo, pang pagana, pambukas ng kalingawan para sa inyo tanan. This is from Albert Aculado, I Need Your Love. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart.
I'll keep His love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deeper than forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deeper than forever in my heart. Girl, I need you. I need your love. Girl, I need you. I need your love. Girl, I need you. I need your love. Yes, girls and boys, I need your love, and not just your love, but your stories. Share na ang inyong mga istorya diri sa KLP. Mag-enjoy kita sa pagbasa sina and sa pagpamati sang tanan sang inyong mga inagihan sa kabuhi. It is now 2:24 in the afternoon. Gina-welcome ko diri sa studio ang ating winner and pag-interview natin today, si Par sang 2nd District. Good afternoon sa imo, Par. Mayo nga po, matita sa nananan nga KLP lovers. Wow. So, KLP lover ka man? Yes, tita. Oo. Uy, pamuyong. Uy, sige. Tadlang-tadlang. Why isang unnecessary movement? Para guwapo kapag tulukon on air. Sige, Par, love story ning imong padala diri sa KLP. Oo, tita. Ti, kumusta ang estado sang heart naton subong? Ang stable, tita, no? Wala lang. Hindi ka in love subong? Hindi, tita. Noon siya may abi, no? Sige, balikan ta ba lang. Story mo to 2009, you said. Oo. First year college ikaw. Oo, tita. Kanag-eskwela ikaw sa isa ka Bible school. Oo. So, plano mo gid man nga mag-pastor? Hindi, tita. Accident lang rin na ginag-eskwela ko dyan. Kaya ginpadala ko ni nanay kay abi na education. Ay, Par, kitao na ang tiyan mo. Paimuyong ang kamot. Paimuyong lang. Okay. Abi niya, Yan. tita, education. Amo to, gin-pa-enroll ako. Kang third year college, yung tintindihan ko, kurso ko gali manog pastor. Third year ka na kag na-realize mo. Amo to, Okay. sige ko na lang, tita. Kung ko magamit man kung makaubara ako, may 4 years ako nga natapusan. Amo to. So, imo man ni choice ang imo kurso. Ako na lang, tita, gintapos ko na lang. Hindi mo choice. Actually, Kay education, mother mo. tita, nga kon nga kurso mo, kaon. Sige. Par, liyog lang tutulok sa camera, ha? Para gatulok ikaw sa aton nga audience. Ti, kumusta man ang imo sitwasyon? Kay you said nag-board gali ikaw sa to. Nag-dorm? Oo, tita. Dorm? Ti, kumusta ang inyong nga sitwasyon sa dormitory? O, libre lang amon nga dorm, tita. So, mansig sagob kami kang tubig namon. Tapos, luto, kaon, kanon. So, hindi pwede tita kagamit kang mga butane na kagasol. So, ginatrain kami timayad, agod maging pastor sa lihi. Kay kon isend kami tita sa mission field, ready kami tita sa amo ng klase kabutang. Ano ina? Sa city ina? Or sa isa sa mga banwa? Diri sa Iloilo? Ang amon tita nga school na locate na sa tunga kakampo tita. Ang sapiyak na katubuan, ang sapiyak na talamnanan, kagbanglid. So, isa lagi guys eskwelahan sa tunga datatang kampo amon eskwelahan. I see. So tanan ka mo free tuition man na da? Oo, tita, free tuition tita. Kay mga pastor gid man yang ilang ginapangita, ginaga-train sila. Oo, tita. Naga-educate sila sa mga kabataan para nga mangin pastor. Oo, tita. So ano nga mga trainings ang ginahimo sa inyo? So pag tita no sa mga robrahon dapat kabalo kami tita. Nga bisan wala makaproduce kami sa amon tita like example tubig.
hindi kami mapapos, dapat masag-obi kami tita. Tapos sa example, hindi kami mapapos nga magamit na gasol or butane, so dapat mangahoy kami para makadaha kami. So damo ka mo sang nga na-learn tita. in quite a hard way. Oo. Hindi ang pahapos. Hindi tita. Okay. May mga babae man, nga mga upod ka mo, may mga classmates ka mga babae. Tita, separate ang ilang nga dorm kaga separate man sa mga lalaki. Ano kalayo ang pag-separate sa inyo? Tama kalayo tita, ila sa babaw ang mga boys na sa ubos, basta talamlanan sila. Sa mga girls, di banda sa katubuan. So lugar gidya, hindi nga silang isa lang ka-house, tapos sila sa babaw, kamo sa dalo. Hindi tita, may ang babae, may houseman, tapos ang lalaki sa ubos, may ila mga dorm. So wala ka mo halos nagakit-anay, nag-aupdanay. Wala gid tita. So sa classroom na lang. Sa classroom mo, takaw-takaw tita Takaw-takaw. So are you saying nagtakaw-takaw ka gid kadto sa dorm sa mga babae sa do? Tita, kay may snacks ka na tao mo. Amo ta ginagtunan ko parwe. So snacks ang ginaadtunan mo. Snacks nga halin sa babae. Okay. Kasadya say mo. How do you describe yourself bilang isa ka first year college student? So amo to nga tiyempo. So mo tita, pigado kami, simple lang. So mainhin ako tita, matinloon sa gamit ba tita. Sa dating mo nga ina, mahinhin pa ina? Do ka lalaking lalaki man sang dating mo? Mahinhin ko tita, notice mo lang. Okay. Hasta subong mahinhin ka gyapon? Tita. Mahinhin. Pila nagliin mo edad? Subong? Hindi malapaw tita sa kalendaryo. Sige. Secret lang. Sige, secret na lang. Basta wala pa naglapaw. So ano itong natabo one time nga nag-inspect ang inyo nga presidente sa inyo dormitory? Anong iya nga nakita? Tita, sa mga room? Ang presidente tita, amo nang pastor, amo nang ang tinirahan ko bala tita, nga balay. So every week ga surprise visit sa amon nga dorm kun bala ga paninlo kami or mahipid kami sa gamit. So every time nga rotation ta tita, na notice na ako magamit mahipid bisan sa medyas lang. Amo to one time gintatawagin ako sana ng office. Ginoferan ako nga kung gusto ko kuno magtiner sa anda nga balay para mabuligan ako kuno sa pagkaon abi sa allowance. Kag kung gusto mag extra income, so may pobra sa nakon. Diin mo na nakuha ang pagka mahipid. Sino na nag-train sa imo? Siguro tita, sa family ko tita. So family ka mo sa mga parents, mahipid, matipig na mga tao. Trained by your parents? Yes tita. Pila gali ka mo ka mag-utod? 7 tita. Pila ikaw? Ako gidang eldest. Damo ka mo nga laki? Damo ka mo nga ang bayi? tita, duha lang babae namon. I see. Kag 5 nga lalaki. Okay. So gin-offer ka sa inyo nga presidente nga didto ikaw mag-start sa ila. May ihatag man siya sa imo in exchange kay ti mo free tuition na ka mga daan dira, no, di ba? So in exchange, ano ang iya nga i-offer ginhatag sa imo? So kuna to ko sa sandang balay, ang imo ko lang ang madigamo bitita sa breakfast, sa lunch kag sa dinner kag manghugas sa pinggan. And then go to school. And then every Saturday, general cleaning na tita. So tanan limpyuhan ko na. Tapos taga Sunday, amo kami sa simbahan tita, simba. And then kung gusto ko no mag extra income, pwede sample mga lababi tita, amo na. O tapos manglimpyo bikang kwarto nila. And then bata yang lalaki tita, may may 5 aquarium. Kung gusto ko pagid manglimpyo ko ni tita, so may extra income pagid ako. So ginaobra ko tita tanana para ka income ko. Tida ko gid na income mo no? Kay tida wala ka man sang ginapangindian. By the way, din ka nagmana sa pagkapisan mo? Sakal mga parents tita pitolan kami pero nabuhi na kami pito tita. Okay. So sa pagkapisan lang, no? Kay kanami kay lalaki ikaw and then nakuha mo gid ang pagkapisan plus mahipid ka pa sa imo mga gamit. So tanan to nga maging panghambal to sang imo nga inyo presidente nahimo mo to, so dako gid ang na-income mo gali sa ila. Tita, kun obra Sabado biti ti hapon be sapol na tapos wala akon nga general cleaning.
kung nakapang limpyo kwaryo pang limpyo kwarto so duhara may extra income ko duha sa duha nga ginuobra ko tita nga dugang. So buhi-buhi ka gid. Oo. So sa inyo eskwelahan, siling mo, may isa ni ka babayi nga permi ka lang niya nga ginatulog. Sino ni? Oh, that time istoryahe kami. That time tita second year na ko. Tapos ang babae na bagong enroll first year college. Kami gid tita ang first batch sa eskwelahan tita mo. Kami gid ang una. So ang babae nag-enroll. So sa pira kang months na notice ko nga do for me nila ko ga turok ka. Turok. So one time nagtabo ay ang panulok kay namon tapos doon naguntat ang oras ni tawlaw pila minuto tapos sa imo. Tapos doon na tulala tita tapos balik naman sa mahilig dugsing tita mo hindi ko makuhilig sa bayi. Makadugsing lang ko sa mga dormmates ko kag classmates ko ayos tamo kami. Amo na so why ko na skalag mga bayi-bayi na kag pagigugma wala ko kaintindi karon mo that time tita mo. Gali. Aware ka man nga medyo gwapo ka? Hindi mo tita. Okay. Mayugid. Sang ulihi, sang gin-approach na gid ikaw, ining babae, ano nga ginambal sa imo? Kag ano na ang ginpanghimo niya para sa imo? So, sang gin-approach na ko tita, ambal na ipar, na way ko pa manapakaw. Wala gin-approach na. So, ginano ko tita, did mama Japon na. Ba? Suplado mo gali sa una? Ngaway ka panapak mga girls how? Kay tita may role kami sa school nga dapat may social distancing. Aba. Wala pa COVID, may social distancing na kami tita mo. Always kami ni-remind ka amon nga pastor nga mag-iingol kami tita blang magduot ang baga. Nambalan kami nga friction produces heat. Heat produces fire and fire can burn. Amo na may always na-remind ka naman tita. Ay about this sunod sa classroom ano ulog na ang mga bahay kag laki separate. Separate tita, social distancing mo tita. Okay, so amo naglika stricto no. Kay ang tuyo tanan ka mo dapat mangin pastor kag mangin pastora. Pastor's wife tita, pastor's wife or missionaries tita. Okay. Ang mga babae, pwede nga mangin pastor's wife. So may training gid gali para dira? Tita nga training gid tita. Bisa sa kilala pag-share. ko wala siya na train nga mangin pastor's wife. Naging pastor's wife siya. Secret. Anyway, so paano nga nangin ka mo? Sang girl nga ini? Ay tita, sang time nga always no gina-approach. So gina-approach man tita, pero hindi kay perme. Si ang gamit lang namon communication namon ang letter. So letter gina-send, ina-replyan ko man letter. And then one time naghimo siya poem tita. Siya sa first stanza, sugpunan ko kuno second stanza. And then so on, sige. Amo na. And then one time do always nagakare sa akon, ginaparmen ako napamangkot kon kompleto ko gagamit kun okay lang ako. And then parmen ako tita ginapatdan kang snacks ba tita? Wow. Like ang mga banana Q, mga let's plan, ginapadara na tita sa classmate ni tita kagay padala sa akon tita. Amo na. Di ka umpay mo. Koko busog. Kung one time tita, ambala ko na makuha sa dorm ya. Secret lang. So gin-try ko Tapos so sige na sa dorm ko pa may nakuha. Tapos may kuna baman ka kiss pa ko no. May kiss. Amo na. So nag-violate ka mo sa mga rules. Tita, nag-violate kami Di, ano to liwat ang hambal mo? Ano to gani? Friction? Friction produces heat. Heat produces fire. And fire burns. You. Dito pilagi to ka mga violations ang nahimo ninyo nga duwa. First, nagnobyohanay ka mo, nga hindi pa dapat pwede. Nga magnobyo-nobyo. Second, may kiss-kiss na niya. Tapos, why na distance? Kiti nagkakadto ka na to. Sa iya dormitory. Balikan ta na balikan ta. Dula mo gid sabat ang akon pamangkot. Paano nga nangin ka mo? So, mo tita. So, isa ka time may retreat kami. So, 5 days kami nga retreat sa isa ka resort. So, takaw-takaw man, gahatod ko na akong ka-snacks. Example, tag 8 p.m. na secretly lang. And then, nakaistoryahanay kami. May dara siya pagkaong itawaan niya ko. Salamat ka day. Nagkadlaw ko tita ko na. Hambal na. Amo na gusto ko pero may kaga-smile. Amo na malak na akon. Tapos kinambalan ko tita na kita doon.
Ambala. So siya pa naman ko. Oo. Kita doon, Oo. basi kung takaanan siya ta. Kadugay, kabuhay na ni sa piparar ko sa mga pamahaw kung pagkaon niya ni daw, way pagyapon haw. So pa man ko tigid ka, Oo. kita doon. Wala, Ano kita sabat doon. mo? Kung ko, nag-uo mo ko, wala ko kabalo. Oo lang ko ta, kay basi pagkaon ba eh. So the best way to a man's heart is through his stomach. Nangin matuod gid. Dili lang bala. So gipamangkot siya na ikaw, siya ya serious, ikaw ya hindi. Oo. So that time siya nag-uo ka, may feelings ka na gid man saya. Wala pa ta. Okay, paano na-develop ang imong And then feelings? nagsigi-sigi na sige dulong ng pagkaon, and then sa mga letter na tita, and then dara sa sunlog na namon tita nga labayan na kami tita, ginasunlog kami nga duwa. Mhm. Una yudi, upod na crush na. And So then to, ikaw gali ya crush yan na. Oo, tita. Okay. So sige do natun-an nga mata na tita nga palanggaon ko nakita ko ang iya nga pag-care bla tita sa akon bla tita. Mhm. And then pagpalangga amo to na natubo na gid ang bartyagon ko kana. First girlfriend mo siya. Yes, tita, first and the last. So saan ka muna? Kumusta inyo relasyon nga duha kay ti daw bawal ang magnubya-nubyo anay? Sang kami tita mo to so na notice nga mo tita nga kang pastor nga do kag may naga-report tita kay may gina-in charge nga tawo tita good mag-observe tita mo. Bisan magsag-og mistram nanan. Gina-observe kami tita once nga nakita ka tingala ka patawag ka sa office. And then to na notice tita mo to gin prank ako ni ma'am. Ala ni ako tita nga mo nga may strang tiniran. Hambalan ko nung parayo ako ng babae nga ran kay magubala ko nung ang kabuhi ko kagaway pa matapos akong pag-eskwela. And then amo man ako nga nga pastor nga dapat tapos ko ng eskwela. So sige nga discourage na kanakon tita blaw. Kun ko nakulbaan ko basi palinon ako sanda nga balay. Kag hindi ko matapos ang akon nga pag-eskwela ti kanugon ti ay second year na ko. Amo to tita gin stop ko ang communication amo tita. Sige padala niya ko sulat, why reply. Sige, why reply, and then sa malangay kami, hamba na why ka pa napakbaraw. So wala akong maginasapak tita, sige na. Days, weeks, months na tita, why ko nasapak. And then to naman ko nag-unat na nagwa. Kung ako ginapagamit tita ka cellphone niya, wala sa cellphone, tatlo ya ka cellphone na touchscreen, ako gagamit. Wow. Tatlo gid sa imo in turnover, grabe. Oo, siya wala tita gamit. Kung ko pag nag-unat na sagwa ko ang balkot sa sakor dya, iuli ko cellphone na. Kaya mas stop na ko communicate na. Ay basi mano ko sa may balay ka ako nga maestro. And then naman ako na nagwata na. So nagsunog ko tita, dala ko cellphone na. Pag abo ko sa gwato ya, hindi na madrawing na itsura. Gindaho ko ng cellphone nga tatlo, ginlampos na gulpi tita. Uy. Ang bala, kuna parman, ano problema mo ay kung nasa pakaw. Amor tita, santo tita, gahibi tita, grabe hibi na rin. Grabe rin na waras na. Di why makabatik na mo tita, kaya tobuan mo. Arsada ka tobuan na palibot. And then hindi ma ko tita, nagdukolo ko panaw, turo makaluha gulpe. Gapana ko tita, gahibi ko, naluoy ko ka na, then gasakay ko, turo maluha ko. So naghibi ka man, Oo, meaning tita. nasakitan ka man. Oo, tingala ko na turo luha ko. So meaning may love ka man sa iya. Oo, tita. Oo. Galing nagpangibabaw ang imong kanugon Oo, sa tita. Oo. imong pag-eskwela. Kay Oo. basi pa untaton ikaw. Oo. Siyempre ang mga parents mo nag-expect, no? Oo, tita. Nag-eskwela ka timayad. Wa Oo. isla ka balong nga naganubya-nubya ka. Wala tita. Dali lang. Sa inyo dira nga school nga ina, hindi man lang siguro ikaw, no? Ang na-fall in love. Hindi lang ako tita. So damo ka mo. Oo. So hindi gid malikawan, no? Oo, tita. Ang mga edad ninyo, mga pila gani. Siya tata, sa akin, edad niya tita, 1 year. Oo. Hindi ka mo nga mga estudyante, gasulod ka mo, pila edad nyo mga Ako 16, tita, na 17? 17, tita ako 16. So Oo. supposedly, mag-graduate ka mo mga 20 or Nandiyan tita, oo. mga dira. Kumbaga sa mga very young, kag Oo. nagahimurusgan nga mga Oo, edad, tita. no? Kag hindi malikawan kung kaisa Oo. nga ti mahulugid ang inyong buot Oo, sa tita. isa kag isa. And Oo. very normal. But then, may mga restrictions, Oo, no? tita. So, dito nga, waay ka na nakapadayon sa imo nga
pakigrelasyon sa iya kag kasakit pa kay ti ikaw ang nag-una no nga nag-distance sa iya, Oo, and at the tita. same time binamalik mo tong mga cellphones niya, Oo. nagahibi siya, gapamangkot siya, wala mo na siya ginsapak-sapak. Wala, tita. So kumbaga wala explanation. Wala, tita. Ay kasubo. Wala formal breakup, tita. Wala sang formal breakup. Oo. Pero balikan ta na yung masadya nga bahin sa inyong nga paglubyuhanan. Paano natabo ang first kiss? And then, tita, isabay dyan karol na violate namon. So, sa amon religion, tita, hindi pwede ka pamista mo. To kayo pista sa balay ka classmate ko sa Leganes. Tita, tatlo kami, tita, partner. Ang classmate niya may partner babae, ako may partner man, and then tong isa may partner man. And then namista kami, tita, nagturo kami sa kwarto, gamay man lang. Ti man sigulid-hulid lang kami, tita Hulid may girlfriend, dari sa piyak girlfriend, sa katri gamay man lang girlfriend. So tita, na-feel ko nga, parang init akong lawas. Hindi ko ma-explain, do may gusto nga isa satisfy nga daw. Uy. Tapos to, ano to, Dahil na nga, first kiss lang yan, lagi na pamangkot ko. Masidiin mo na kami istoryahan. Wala, tita, wala. Okay, sige. Amo to nagtupad ko ka na. Amo to nagtanday ko abe no. Tapos yung parapet ulo ko ka na. Amo to nag-kiss kami, tita. And then mayad kayo na panggama ko galingan ko why matabo ang dapat hindi matabo. Amo to at that time. Okay, mayo na lang, no? Mayo na lang. Oh. So, amo to ang inyong first kiss nga Oh, tita, duha. oh. So, very memorable para sa inyo nga duha. And you said, nga ka para away ining imo nobya nga si Queen? Oo, tita. Tawgon to siya kay Queen, ha? Oo, tita. Oo, nga nahambal mo nga pala away siya. Oh. Sa iba nga tao, tita, maldita siya, tita. Kung tulo ko mo si tita, maldita. Pero pag abot ka na ako, duga tahaw, pag maldita, tita mo. And then, tita, kay may... Sa imo lang siya galing mellow, ha? Oo. Sa balay ka ko, mistro, may extra job, may extra income ko, tita. To may kasabay ko para may nga estudyante nga babae. Si Miss R. Ti nalukoy ko ka na kay Pigado, man, tita. Ginasabay ko may tricycle na sakop pa pamasahe. To every week na sakop ko, tita, every day. And then ngayon para tayo, tita, nga kami ko, no? Ni R. Miss Si R ang nagpalapta, nga kamo na nga duwa. O, nakalabot ang inyong istorya kay Queen? Ay, nabatian na Queen, nag-init ulo na. Tapos ginsurong na, tita, dumog na. So, dumugid siya. Madumog, tita, para sa imo. Dumog. Te? Kay kulot na dan buhok na, tita, dumog pa. Makita ko kay Miss R, dumakadlaw ko. Tapos naging patawag kami nga tatlo, pamangkot kami to. Kuna par kamo ni Miss R, ko hindi sara. Deny mo. Oo, ginalibre mo lang pamasahe, ginaluoy ko. Okay. Si Miss Arya, wala gid man kamo yung adwa, ginalibre mo lang siya, no? Pamasahe. Okay. Tapos? Amo to, nagwa takon sa sanda nga duha, nagsulbaranay sa sulod, tita. Amo to, nasa nag-okay naman sila nga duha. Oo. So, dito na ito nakitaan, ha? Nga panginmatchan kagid dyan ni Queen. Oo. So, amo kagid na yan niya ka love. Oo. First boyfriend niya ka? Oo, tita, first. So, ikaw first girlfriend mo man siya, Oo, first, no? tita, oo. So, mga how long man ang inyong relationship before mo nga gin-end? Short term lo, tita, dyan lang sa 9 months. Uy, that's long enough, ha? 9 months, mga 1 year? Oo, tita. So, ginpalangga mo man si Queen? Oo, tita, palangga ko man, sorry, tita. Kag si Queen niya, very obvious na. From the very start, crush niya na ikaw. Oo, tita, oo. And she's been doing everything para makuha imo attention. Oh, yes, and then tita, para oo. nga mahulog man ang imong buot sa iya. Oo, tita. But sad to say, no, ikaw mismo ang nag-end sa inyong relationship. Oh, yes, tita, oo. And then after that, hindi naman namin, no, ang nagkalatabo, nagpariwara na you said si Queen. Oo, tita. Kag may natabo na sa iya kabuhi. Balikan naton, ha, kung ano ina ang ginhimo ni Queen nga dugin nagpawala sa iya nga pagpangabuhi, bangod lang gid sa imo. Sa aton nga pagpanumbalik mga kabombo, sugpunan tang pag-istorya diri sa aton nga winner si Parpar sa 2nd District. Sa gihapon, nagpamati ka mo sa KLP. Kaupo din niyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante ang mga pahibalo. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon.
Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert. Sa kahapon lamang program, balikan taman na very interesting nga love story ni Parpar. So par, bali nag-end ang inyong relationship, basta na lang like that, no? Wala sang formal nga breakup. So after nga natabuin na, kumusta si Queen? Kag kumusta man ikaw? So pag break naman to tita, so nung ginlampos sa cellphone niya, pagka next day tita, wala na kita sa school tita. So nag-stop gid siya sa schooling? Oh, nag-stop tita, and then ayer tita, nang balitaan na lang tita na may bata na sila tita. So, nagkaanak na siya? Oo, tita. May iba na siya? Wala ko balo, tita. Kay nagpariwara ako, no, tita, sa batik o sa mga friends na tita. And then, may bata. Ikaw, kumusta ka? After nga nag-break ka mga duha, nagpadayon kaya sa pag-eskwela mo? Oo, tita, kaso may bilin pa nga pilas, tita mo. Wow. May bilin pa nga pilas sa imo tagipusoon. Wala, pag magpali. Oo. So, nasakitan ka man, no? Sa natabo nga pag-end sa inyong relationship. Oo, tita. Nag-reach out ka sa kay Queen? Oo, subong tita. Hindi, sa tunga time? Sa pag-break naman, wala na ko communication kana tita. Hindi ko na makita ang ngalan niya sa FB. And bisa sa friends niya tita, wala ko makaanti information na parte ka na. Oo.
So even sa mga friends niya, way ka nakabalo kung ano natabo na sa iya after nga nag-break na kamo? O tita, wala na ko tita. Amo lang tong pati ako tita na nagpariwara and then may bata na amo lang tong last ko gid nga information. That's after 1 year nga nag-break ka mga duwa. Yes, so ikaw tita. yan nakatapos nga sa imo nga pag-eskwela? O tita, natapos ko ang 4 years ko tita nga ano. So 2 years lang, supposedly 4 years. 4 years tita natapos ko tita. Okay. So natapos mo, naging pastor ka? Hindi tita, wala ko naman siyang calling tita mo. Ay, di ka sayang sa kurso mo? Kasi kaya naturo ko mga tita pamilya ko mo kasi nasharean ko mga Bible kaso do wala gid changes tita Blau. So kung magpastor pa ko to basi tulo ko nga tao family ko nga hindi ko mapabago pamilya ko tapos mawali ako sa ibabla tita. So do may mga ara mga family problems, Yes, mga tita, conflicts sa inyong family. Okay. Pero you did not try. So after nga nakatapos ka nagpangita ka lain nga trabaho? Yes, tita nagstay pa ko tita sa sa balay ka nga kon nga nga may strong orang kay hindi lang ko paboyan tita mo. Kay do na close ko lang iya nga bata nga katubo ko tita nga babae bla tita. So may tita mo may sakit bla tita. Di ako lang gina always na natuman bla tita kay may bipolar tita mo. Tuga wild gis hindi magsunod sa hindi magsunod sa iya mga magurang kag parents. Pero kung ako tita gasunod tita. Okay. And then one time to darol siya sa mental ba tita? Hindi siya yawan sila kapasakay sa And then ako ginagago kung mapamolta. Amo tita upod. Amo to na refer tita sa mental tita. Okay. So kamusta ang life mo sa buong? Subong tita, by God's grace okay matita. Kumusta ang love life mo after kay Queen? May ara ka love life? Wala na tita. But you said nga may anak ikaw. Tita, normal another story naman tita. I-send ko tita. And according sa imo nga story, parts ang ginsulat mo by na-disgrasya lang. So ikaw ang na-disgrasya or ikaw ang gindisgrasya? Do ako So di ng bata sa mo? Dito sa Lulaya tita. Pila ng edad sa anak mo? 9 months? 9 years tita. Wait lang. So pila na kamo katuig nga wala na ni Queen? From 2010 till now tita. So 14 years. So sa sulod sa 14 years, why ka nagidya communication sa iya, why ka na sa nabatian except nga nagbata man siya, nagkaanak man siya. Okay. But then, may paghinulsol ikaw, am I right? Tita, because puro tita sa immature ko mga mind tita. So wala akong na-express that time bla tita ako nga nabatyagan. So tani kon mature lo tita na hamba ko pa kay Queen tani nga pwede yung taton tani ulaton lang ang right time. Nga para maging kita nga duha. So amon to tita mo right love at a wrong time kami tita mo. So sakit lang gindulot na tita. I see. So pero wala mo na nahambal that time nga amo gito tani ang pinaka-perfect time para nga ihambal mo sa kay Queen. Tita. Para na-explain mo man ang imong side. Kag na-plastar mo sa iya ang luyag mo nga matabo. Tita. So wala gid. Wala, So kung tita. may kaisog ka lang tani sang una, may luyag ikaw ihambal kay Queen. Oo. Ano tani ang luyag mo ihambal sa iya? Mahamba ko na tita salamat kag sorry lang na subong kay hindi pa right time siguro para sa aton kay eskwela pa ta. And then makagraduate ibalik naman naton nga nga relasyon. Amo na ang right time. So amo na supposedly ang imo nga ihambal tita, sadto sa iya. But wala mo nahambal. Wala ko mambal tita. So if by chance nagapamati si Queen Subong, ano mensahe mo para sa iya? Kung pamati siya ang salamat sa liwan and then sorry gid sa ginimo ko. Sorry gid sa luha mo na usik tungod sa akon. And then I hope nga okay ka lang dyan. Tandaan mo, ikaw lang ang una ko ang last nga ginubya. Wala na iban. Sorry gid, wala ko mambaltan itong dapat iambal sa imo. So sa liwat gid, salamat gid. Kagabay nga okay ka lang dyan. Kung diin ka man subong. So what if mag-respond sa imo si Queen? Halimbawa, nakalabot ni sa iya ang imo mensahe. Anong imo nga plano? So, tita, i-formal ko ta ng istorya tita, ma face to face kami para ma-express ko ako na batyagan ka na tita.
Ano na batyagan mo sa iya? Nga pag hinulsol, tita. Amo na. May love ka pa sa iya? O, tita, nga ginadumdum pa, tita. Ano mo, hindi ko malipatan. So halimbawa lang single pa si Queen pero may anak. Di ikaw single ka man pero may anak. May plano ka pa para sa inyo nga duha? Ano ina? O, sige, tita. Willing mo kung ma-accept, tita. I-accept, tita. So the first thing to do is to reach out to Queen. Oh, yes, diba? tita. Oh. Hindi mo siya makita, find ways para nga makita mo siya. Yes, tita. Ano ang na-learn mo na tuloy sa imo nga na-experience sa imo una nga paghigugma? So, dapat magigugma kita sa right time, tita. And then, mature mind, tita. And then, once makasulog kita sa problem nga mo karan, so, kamaang kita ko na aton nga himuon kag paano kita makatao sa solusyon sa sinang problem, tita. Okay. So, mo ng greatest lesson mo? Yes, tita. Ano pa gidang luyag mo i-share sa aton nga mga tagpalamati? And then, una natin ay studies natin before love. And love can wait mo. Love waits. So, una natin studies natin. And then, once nga stable na kita, and then, go sa mag-love na kamo, magigugma na kamo. Amo na. So aside sa pagiging involved mo sa mothers ng imo nga bata, hindi man niya kamo subong nga duha. Hindi kaya married, single ka. Wala daw. Wala na kamo. Wala, pero nagka-relasyon ka mo nga duha. Wala dito, wala. No relationship at Wala, all. wala. So na-disgrasya ka lang gid niya. Oo. Amugid man na, no? Manila kung gwapa ka or kung gwapo ka. Di ka ikaw kay gwapo ka. So, nadali ka gid sang disgrasya nga ginatawag. Okay. So anong mga plano mo? Bali right after Queen, wala ka na any other relationship? Wala, tita. May ginapinindugan ko kay tita. Isa ka linya sa kantara ni April Boy Reno nga kapong nagdaan. So, nahambal siya sa kalinya nga masaya na ko sa aking pag-iisa. Tama na sa akin ang iyong alaala, tita. So, amo na la, tita. Napanindugan ko ang linya, tita. Wow. Pwede mo na makanta? Hindi. Piling ko kakanta ka, gid. Manong wala, pastor. Wala. So, it's still Queen. Yes, ang ara tita. sa heart mo. Oh. Queen, kung kapamati ka man da, abi pag-respond, pagsulat diri sa KLP. May nagahulat nga, though masayang part 2 sa imo love life. Well, let's hope single ka pa man sa gihapon. Kag very willing also nga mamati sang luyag nga explain diri sa imo ni Parpar. Sige Par, maraming salamat Yes, for tita. sharing with us your love story. Yes, tita. Oh. And you said may part 2 ka pang luyag i-share. Yes, tita. And that is all about having your, is it a son or a daughter? Son, tita. Son. Kung paano nga nakaangkon ikaw sina. Nga wala ka man partner, you were not into a relationship, pero hindi mo man niya adopted ang hindi bata. Tutuod mo gid nga anak, flesh and blood. Well, anyway, may ara kang liyag ng mga tamyawon dira. Doon may ginakaptan ka tita, nga shout out ko lang dito, tita, sa bakery, tita, sa mga gwapohon na po nga bakers dyan, mga packers, delivery boy, and then sa amon nga cook, tita Marife. And then sa mga pinalanggaong nga tiyo, gapamati subong, kay Choy Elmer Clamor, and then sa mga kapitan, Larry Clamor, and then Choy TD, and then kay Auntie Milene, nagdaw si tita sa may wanto panalo, tita. And then kay Nang Rosalie, and then sa Tanamal family, Misamin family, Abordo family, and Clamor family. Okay, that's all, tita. Okay, sige. So thank you very much, Gid, sa Yes, tita. imo. Ang imo nga prize, 1,000 pesos in cash, iga-release sa imo. Thank you for coming and good luck sa imo nga love life, Parpar, sa Yes, 2nd tita. Thank you, District. tita. Oh. There you go, mga kabombo. Ang ating winner, si Parpar, sa 2nd District. Guwapo, wala pa nakalampuwas sa kalendaryo ang edad. So, balaan nyo na, no? Basi habil-habil sa kalendaryo. But anyway, we're really looking forward, no? Nga makarespond si Queen diri sa aton. Kaya may hibaluan man naton kung ano ang iya nga mangin sabat 14 years after nga ti gina-reveal diri sa aton ni Parpar nga he still has feelings para sa kay Queen.
Anyway, we're going to announce our new winner para sa siningang simana, but not without saying thank you first sa tanan naton nga mga letter senders. Madamo gid nga salamat sa inyo sa mga exciting stories nga inyo nga ginapadala diri sa aton, and sa iban pa nga mga way pa kaagi share sa ilang nga mga istorya. Kamugid ang duyag ko nga imbitaron nga magpadala man sa inyong mga inagyan sa kapuhi pinaagi sa pag-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man masulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Our next winner nga mga bisita naton, hopefully she can make it diri sa aton sa studio, maga one-on-one kita sa iya. Congratulations to our new winner for this week, Julianne Sanglumbunaw. Sa liwat, Julianne Sanglumbunaw, ikaw ang aton nga winner. With that, mga kabombo, nagpasalamat din ako sa inyo tanan. Stay tuned sa mga very beautiful nga mga dramas pagkatapos ng KLP, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita on Monday. Enjoy your weekend. Good afternoon and God bless.